waut daut aunjefongen haft, oba waut daut uk woat derchfieren. En Efeesa 1, Varsch 17 sajcht et, daut de Gott von onsen Harn Jesus Christus, de harliche Voda, junt mucht dän Jeist von Weisheit un Ensecht schenkjen, am bäta kjanen to lieren. Dit sajcht Paulus, dee haud et oppjeschräwen fa de Kjoakj. Un dit haft hee jeschräwen fa ons. Wäa received dise Varsch? Wäa jleeft dise Varsch? Come on, nu woa wie noch eemol läsen. Nich om sajen, nich daut die doonen. Nu saj wie ons dit. Daut de Gott von onsen Harn Jesus Christus, de harliche Voda, mie, okay, dee sajcht junt, oba wuarom du mott aunstalen, mie. Mie mucht dän Jeist von Weisheit un Ensecht schenkjen, daut am bäta kjanen to lieren. Mucht hee, sajcht hee, wada junt, oba dan ekj hab doa jeschräwen, mie. Mucht hee mie Ensecht jäwen, em Hoat to venämen, woo groot de Hopninj es, dee hee, sajcht hee, wada fa junt, oba doa hab ekj wada mie jeschräwen. Mie reed haft. Un woo groot un harlich daut Oafgoot es, daut aule Heilje en Christus jekjräajen haben. Weetst, ekj well die sajen, wan jie wellen Varschen haben, wan jie junt ladich feelen doonen, dise 21 Doag, läs Efeesa 1, Varsch 17 bat 23, dan woa jie opp eemol hastich Hopninj kjrieen, un doa woa jie daut schriewen, daut fa junt, du schriefst dan opp fa mie. Oba wan du jleefst, daut du frie best, schriew daut en diene Bibel nenn. Mie. Ekj sie dee, waut daut fält. Dit fält mie. Ekj jleew, daut dit woa ekj sennen. Ekj jleew, daut dit woa ekj haben. Ekj jleew, daut 2026 woa ekj de baste Liera sennen. Ekj jleew, daut ekj woa een Liera sennen fa dusende Menschen, waut frie woaren. Ekj jleew daut, daut de Herr mie haft Weisheit jejäft. Dan woascht du opp eemol de veauntwuatliche Persoon. Un dan woa wie seenen, woo Gott woat moven. Amen? Come on. Come on. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Nu saj, krakjt soo steit, saj, ekj jleew daut, daut ekj daut woa kjrieen, daut woa kjrieen, waut du jesajcht hast. Waut du jesajcht hast. Ekj moak mie op. Ekj moak mie op. Un ekj saj, fell mie opp. Ekj saj, fell mie opp. Un ekj well aules, waut von de Welt es, Ekj well aules, waut von de Welt es, waut daut von mie rut saul. Waut daut von mie rut saul. Un aules, waut von Himmel es, Aules, waut von Himmel es, daut saul mie oppfellen. Daut saul mie oppfellen. Un derchschielen. Un derchschielen. Aules, waut rom mie es, Un aules, waut rom mie es, dee woat Himmel kjrieen. Dee woat Himmel kjrieen. Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. West du bäden noch eemol? Halleluja. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, fa diene Jnod. Ekj dank die fa diene Jnod, waut du jieda Dach, jieda Dach es diene Jnod nie. Jieda Dach best du nie, Voda. Ekj dank die doafäa. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. De Herr wiest mie sea kloa, dit Joa, 2026. Ekj sach een Firecracker, wua de Ieed aunjespekjt wia, un waut aul fa eene lange Tiet wia jeprooft auntostäakjen un auntostäakjen. Oba dit Joa woat hee aunjestekjt woaren. Fire. Un dit Joa woat hee hecht woaren un dee woat daut doonen, wuatoo dee beroopen es. Un daut sach ekj, daut sent wie. Wan wie daut aunnämen, wan wie daut aunnämen, dit Joa kjrie wie Breakthrough. De Herr sajcht, hee haft noch nich von ons vejäten. Ekj sach een aunjekjnekjtet Roa, wua daut Pressure kjrieech von bennen un wua daut automatically jlikj buach. Doa es Läwen bennen, doa es Läwen bennen. Wan wie oppkjikjen no Jesus un wie woaren gonen en Jesus Christus sienen Nomen. Ekj bäd, daut de Heilje Jeist woat Fräd, jieda eena, waut hia bennen nu jrod sikj Fräd en sikj haft, daut de Heilje Jeist woat äwa die komen un du woascht Fräd feelen. Un du woascht soone Fräd feelen, du woascht dän Power feelen, daut du woascht wellen wieda wajch gonen. Un ekj bäd fa dise 21 Doag. Come on. Fa dise 21 Doag. Ekj saj daut sea välmols en Mensch sien Läwen. Wan een Niejoa passieet, dan nemt hee sikj soo väl väa un de Diewel hieet daut. Un dan woat hee die daut kjliene Enjstje to nuscht moaken. Dan woascht du derch daut gaunze Joa wada miserabel läwen. Daut es exactly waut de Enemy aun ons krakjt nu well. Un wan wie daut cancelen, wan wie daut nich jleewen, That's right. wan wie nu eene schwoare Tiet derchgonen, wan wie nich sajen, dit es fa daut Joa haft aunjefongen. No, wan wie sajen, wie woaren een Unjascheet moaken en dit Joa. Wie woaren en dise 21 Doag. Ekj saj daut sea väl Menschen sent onmootich jeworden un fausten. Wan wie dan sajen, daut waut hinja ons es, es vegonen. Wie fangen nie een Dach aun, wie fangen nie eene Minut aun. Krakjt nu es nie. Wan wie daut bloos doonen, waut wie haben jesajcht, woa wie daut derchfieren. Ekj weet daut jie kjennen daut. Wäajen de Herr es opp onse Sied. Woo! Woo jleew wie, woa wie daut dan nich kjennen? I receive it. The power, waut du ons nu deist jäwen. And I release it. Krakjt nu äwa dise Menschen. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen, amen. Fausten woat ons nich hungrich moaken. Fausten woat ons moaken un wausen. Come on. Fausten woat ons nich hungrich moaken. Fausten woat ons moaken un wausen. Weetst du waut, de Buck mucht veleicht mea ladja woaren, oba daut Hoat woat volla. Weetst du waut? Wan wie bloos sajen, jieda Mol, wan du die feelen deist, dit woat veleicht mea ladja, oba mien Jeist woat volla. Miene Seel woat volla von Jesus. Un ekj woa uk gonen utläwen. Amen. So, Halleluja. Weetst du waut, Kjoakj? Wan wie ons connecten met am, wie noch daut daut wieet. Wie weeten daut. Wie sent en eene Tiet, de Menschen waut nich gaunz gonen, dan, dee sent miserable. De Menschen waut gaunz von die well gonen, dan, dee sent enorm brow. De Menschen waut haulf gonen, dan, dee sent miserable. Oba de Menschen waut aun Fia sent fa Gott, dee sent uk brow. Muchst du eena von dee sennen? Weetst du waut daut brukt? Doa sent twee Sorten Christen. Eena sajcht, ekj jleew, un de aundra sajcht, ekj jleew met Heilje Jeist. Un doa es sea groota Unjascheet. Muchst du een Christ sennen, waut du jleewen deist met een Heilje Jeist Hoat? Dan woascht du endren. Dan woascht du jleewen, waut de Bibel sajen deit, wan daut fält, dan woa ekj daut doonen. Muchst du eena dee sennen un daut kjennen doonen, em Nomen von Jesus. Come on, wan du eena west sennen, ekj well die bloos sajen. Moak die op fa de latste Leet un saj, ekj well mie hanjäwen. Ekj well connected sennen met dän Voda. Un ekj well connected sennen waut hee fa mie haft. In Jesus' name. Un weetst du waut, wie doonen hia nich bloos sinjen. Wie doonen hia connecting. Wie doonen hia met am toop sennen. Wie doonen am worshipping. Ekj well junt sajen, komt wellich no väaren. Un doot bloos sajen, ekj connect mie met die. Ekj jleew daut du best mea wieet aus dise Welt. Ekj jleew daut du best mea wieet aus Äten. Ekj jleew daut du best mea wieet. Ekj jleew daut mie fält mea dien Wuat aus hia de Ieed. Mie fält mea diene Wieed, daut es Broot waut leewjet Läwen jeft. En dise Ieed, daut sent bloos de Mana waut de Israeliten äten deeden, oba dee storwen noch aula. Oba daut Broot waut von die kjemt, daut jeft eewjet Läwen. Un daut es connected. Halleluja. Amen. Ekj sach hia groot sennen, ekj well die dit noch sajen. Weetst du waut? Doa sent some Menschen, dee sent soo aus de Bulb doa es. De Bulb, kjikj am om han, wan jie wellen, oba kjikj doa han, de Bulb, dee sitt nuscht waut Besondret. De Bulb, dee es schwoat rom, dee haft somewhere met Glas bennen. Oba de Bulb, dee haft sea weinich. Oba weetst du waut, väle von ons, wie fleajen ons hia opp de Welt rom, un ons sitt ea noch krakjt soo aus dee waut hia buten rom sent. Oba Peter, west du mol switchen? Switch dise Bulb aun hia. Switch dise Bulb aun. Nu kjikj mol, wan et connected es. Nu kjikj mol, wan et connected es. Dit es woo dee sitt, wan de Drot connected es em Himmel. Dan woascht du opp eemol nich soo loten aus waut rom die es. Dan woascht du dachen, daut de Menschen nich mea woaren kjennen, äare Uagen doa aundasch aunhan, aus dee woaren veendat woaren. In Jesus' name. Best du een Bulb waut connected es? Wan nich, lot die connecting vondoag. In Jesus' name. Come on. Halleluja. Woascht fresch utmoaken un wie woaren aunbäden. In Jesus' name. Halleluja. Wie woaren daut soo aunnämen aus wie bäden am aun. Derch dit Wuat. In Jesus sienen Nomen. Dise Generation, wua wie fa Jesus jewennen. Mil generaciones se postran a adorarle, le cantan al Cordero que venció. Los que nos precedieron y los que en él creerán. serás santo, santo por siempre. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Weetst du, mucht dit de Kjoakj sennen, wan Menschen hia woaren hankomen, dee woaren sajen: "Dit es de hungrigste Kjoakj, waut ekj jemols sie jewast hia opp de Ieed fa Gott." Weetst du, waut daut brucken deit, daut wie daut däachlich practice doonen, däachlich ons ne Amt jäwen doonen. Daut wia interessaunt, ekj hieed opp eena dee säd doa soo, Apostel Catherine Craig, dee wia, wua wia dee, en Australia? Brazil. Un dee haud jesajcht, en Brazil wieren, waut see wist, de gaunz hungrigste Menschen fa Gott. Un weetst du waut, un daut brukt something, wan eena soo kaun sajen, von een Launt. Un ekj hieed daut bloos groot hia en soo bowen. Mucht de Herr ons Jnod schenkjen, un daut wie daut jleewen, un dee haft ons Jnod je actually jeschonken, oba wie daut jleewen dan, wan irjentwäa von buten hia waut nenkomt, daut denkjt, aus daut een Profeet es, ooda waut emma daut es, dee woat sajen: "Dit es de hungrigste Kjoakj, wua ekj jemols jewast sie." Un doa mott wie ons sajen: "Daut es waut ekj jleewen doo." Un ekj sach hia en soo, Frank, du hast hia, ekj well et hia äwajäwen, ekj weet daut, oba ekj sach hia, Frank, du bätst hia en soo fa Gowen. Un ekj sach doa, wan ekj hia väaren wia, ooda säd Willy daut, eena von junt. Säd Willy, säd see daut? Okay, ekj hieed bloos soo, daut see bäd eena fa Gowen. Un dan sach ekj daut, nu wan wie hia väaren bäden, dan säd Gott hia en soo, dee säd hia to mie, sajcht hee, 2026, woa ekj Menschen met Gowen soo jäwen, wua dee aul lang no jefroacht haben. Un säd hee, hia bennen woaren een Deel daut kjrieen. Un ekj sach de Pastor, ekj docht soo: "Halleluja, halleluja." Un daut es waut wie woaren aunnämen. Wie woaren met dee Gowen rannen. Un weetst du waut, Gott woat mie dee nich vejäten. Oh, noch nich mie. Weetst du waut, wan dee mie waut jeft, ekj daut sast hia. Weetst du, eenjemol trock ekj emma daut, dän dredden Moak, dan well ekj bloos auffoaren. Bie mie schauft actually nu aul em sasten Moak. Un dan losfoaren, weetst du waut? Un de Hinjaräda dreien. Un wie jewennen. In Jesus' name. Come on. Halleluja. Ekj sie soo excited. Oba vondoag haben wie een special guest hia en soo waut, ons waut hia soo daut offering hia to brinjen. Un daut es eena, waut ekj weet, waut ekj beläft hab en sien Läwen. Un doa frei ekj mie uk too, to hieren, waut Gott waut en sien Läwen jejäft haft. Wäa jleeft, hia es de special guest hia bie? Jie waut weeten, daut sitt stell, oba jie waut bie aule Henj sent. Wäa jleeft hia? Alden? He would be good too, yeah, absolutely. Thank you for the idea, yeah. Han, come on, yes. Come on, well jie Han welkom heeten? Halleluja! Jo, waut es hia wieda? Daut es Han Neufeld, weetst du? Ah, powerful brother, come on. Jo, Gott säajen die. Amen. Soo, Jean, dee weet emma wua auntofangen, soo daut es fein. Soo, wie hia, wie komen Offering aun un daut es emma wieetvoll, von daut to lieren. Daut es een Thema, wua ekj aul sea väl von jelieet hab. Ekj sie sea, sea dankboa, daut wie aun kunnen von onsen Jean lieren. Dan ons bat doa jebrocht, daut wie reed wieren, to mol 10 Prozent brinjen, un daut wie, dan ons aunfangen scheen to gonen, daut wie daut met Freid kunnen doonen. Wan onen Freid haft doa eena kjeene Meenunk. Soo, daut es wuarom wie bloos woaren lieren. Un dit es een Joa, wua wie woaren mea fa Jesus doonen, wua wie woaren mea Gott sien Wuat woat jrata kjennen rut spreiden. Un doatoo brukt daut, daut wie woaren Gott sien Wuat läwen un wie woaren de Dinja doonen, waut en Gott sien Wuat sajen deit. Un ekj docht, doa kjrie ekj een poa Varsch to läsen, waut mie vondoag kjrie biefaulen. Un ekj well, daut sajcht daut en 1. Chronik 16, Varsch 8 bat 11. Un ekj jleew, daut es wichtich, daut wie, wan wie nich dankboa sent, dan es de Säajen uk wajch. Un dit es een Varsch, wua wie kjennen werkjlich kjikjen, auf wie dankboa sent, wie woaren denkjen, waut sien Wuat sajen deit. Doa sajcht daut: "Dankt dem Herrn, roopt sienen Nomen aun." 1. Chronik 16, Varsch 8 bat 11. Dankscheen, Jean, fa sajen, ekj doo uk mau tweemol. Jo. Soo, doa sajcht daut 1. Chronik 16, Varsch 8 bat 11. Dankt däm Harn, roopt sienen Nomen aun, moakt siene Doten fa aule Velkja bekaunt. Sinjt un loft am un rät von siene Wunda, veharlicht sienen heiljen Nomen. Siet en jun Hoat voll Freid. Jie, waut dän Harn sieekjen, froacht no däm Harn un siene Macht. Sieekjt siene Jäajenwoat aule Tiet. Soo, dit es, mie es et soo wieetvoll, wan et to sajen daut, daut wie sellen om sienen Nomen sieekjen. Un en sienen Nomen es de Krauft, un sien Nomen es äwa aule Nomes. Doa es kjeen Nomen, waut soo wieetvoll es. Un wan wie en sienen Nomen gonen un wie doonen daut en sienen Nomen, soo de Dinja woaren passieren. Daut haft daut jesajcht, un doawäajen woa wie daut uk jleewen un woa wie daut doonen. Un woa wie daut onen Sorjen doonen. Wan wie de Tiendel jäwen, ooda wie brinjen trigj, wie seien, woa wie daut onen Sorjen doonen. Un en Matäus 6, doa sajcht daut, sorjt junt nich. Un wie sellen, wie derwen de Väajel un de Bloomen kjikjen. Dee derwen sikj nich sorjen, un Gott haft dee jekjleet, woo schmock dee sent. Dee sent schmocka aus Salomo jemols jekjleet wia, un Salomo wia de rikjsta Mensch. Soo, woa wie daut jleewen, Gott sien Wuat sajcht, daut wie derwen nich sorjen, daut wie woaren jenuach haben. Doa es jenuach fa ons. En Spricha, ekj woa een poa Varsch, bloos toom daut wie Gott sien Wuat en ons haben, un daut wie denkjen, waut sajcht Gott sien Wuat, wäajen Gott sien Wuat es eewich daut stoakjste. Spricha 3, Varsch 5. Un krakjt uk en dise Tiet, wua wie fausten doonen un wua wie daut Joa aunfangen doonen, soo wan wie Gott siene Wieed äwa ons räden un wie jäwen Tiet von ons opp, soo daut brukt, wan wie, je mea Varschen wie haben, je bäta kjenn wie aule Dinja doonen. En Varsch 5 sajcht et: Velot die opp dän Harn met dien gaunzet Hoat un velot die nich opp dien eejnet Vestaunt. Soo, wan wie daut jleewen, wie woaren ons opp am veloten un met ons gaunzet, met aules waut wie haben, wie veloten ons opp am. Wie woaren nich opp daut veloten waut wie seenen kjennen. Un wie jäwen von de ieeschte Tiet em Joa, jäw wie opp, doa soo, wie jäwen opp von de Tiet, wie doonen nich äten, wie fausten fa am. Un daut wie woaren mea kjrieen, wie woaren mea soo woaren aus hee es. Un krakjt doa docht ekj aun de näajende Varsch, krakjt en Spricha 3, Varsch 9, doa sajcht daut: Ea dän Harn met waut du hast, un opfa am daut ieeschte Poat von aul diene Ennom. Dan woaren diene Spikjasch voll woaren un diene Wienkrucken woaren äwaraun. Soo, wan wie ons oppjäwen, daut ieeschte Poat, ekj weet, twee Joa wia et bie ons, wia et schwoa, de ieeschte Deel, wie hauden kjeen Jelt. Un wie hauden ons oba entscheiden, daut wie wudden de ieeschte Oabeit, waut wie wudden aunnämen, waut wie wudden oppnämen, un daut ieeschte Jelt, waut wie doa wudden kjrieen, daut jinkj aula no dän Harn sien Hus un haud wada nich. Oba wie haben daut Joa äwa jeläft, un wie sent nu, daut es een groote, wie haben een Deel Dinja kunt doonen, Gott sien Wuat schauft. Soo, un wan wie kjikjen, waut kjenn wie doonen, ekj jleew besonda, wan wie en disen Moonat extra jäwen, mea jäwen, aus wie äwent wudden doonen, ekj jleew, daut woa wie waut een jewissen Säajen sennen. Wäajen hee sajcht: Ea dän Harn met waut du hast. Soo, doatoo brukt daut, daut wie dankboa sent met waut wie haben, un daut wie woaren am ieren. Un opfa am daut ieeschte Poat von aul diene Ennom. Dan woaren diene Spikjasch voll woaren un diene Wienkrucken woaren äwaraun. Amen. Soo, un ekj weet nich, wäa von junt aula wada dän Bibelplan derch haft. Ekj go dän wada derch. Un doa wia vondoag een Varsch, waut mie doa, een Enj, waut ekj doa derch jinkj, waut mie doa werkjlich, wua ekj aun äwadenkjen deed, un ekj docht soo, ekj wudd, doa rät daut von Lot un siene Fru. Soo siene Fru haud vehept sikj een Nomen. Un ekj docht doaraun, dee kjikjt trigj, waut soo, ekj weet nich, wuarom dee trigj kjikjt, oba dee kjikjt trigj, daut see some Dinja orrajcht jedonen un waut see aules haud schlajcht jedonen un veleicht jankad dee noch some trigj von dee Dinja. Oba dee äa Nomen wort, es, haft nich mol een Nomen jekjräajen. Soo, waut wudd jewast sennen, wan dee wudd forwards jekjikjt? Dan haud hee dän Säajen jekjräajen von Abraham. Soo, wan wie nich kjikjen, waut wie aules hauden, daut ons some Dinja schult sent, von daut hinja ons sent, wan ekj weet, nä, ver ons es de Säajen von Abraham. Wan wie oppkjikjen, Gott haft ons vesproaken, wie sent siene Oawen. Un wie woaren en dän Säajen von Abraham läwen. Soo, wie seenen daut vondoag, wan doa wua Menschen sent, waut hia waut jedonen haben, dan em Gloowen, äare Nomes woaren väl wieda rieekjen doonen, un soo es daut von emma aun jewast. Abraham sien Nomen es, kjemt noch en daut Niee Tastament nenn. Un von Lot siene Fru, see rät daut uk doa, oba dee haft kjeen Nomen. Daut es kjeenmol nich, daut es nich mol een Nomen. Soo, ekj hab noch nich eene groote Openboarunk doaräwa. Wan ekj, mie foll bloos vondoag opp, daut dee one Nomen jebläwen wia. Soo, un Jesus sien Nomen es äwa aule Nomes, wan wie doaraun denkjen, wan wie Jesus sien Nomen spräakjen un daut jleewen, waut sien Nomen es, un wie woaren mea Dinja beläwen, em Nomen von Jesus. Amen. Un dan daut näakjste, wie haben emma wada, haben wie de Varschen, wie jäwen daut Tieendel, un wan wie uk jleewen, waut daut to sajen deit. Wie seien, un wan wie daut uk jleewen, waut daut to sajen deit. Un eent es, soo aus ekj daut aul mol jesajcht hab, de Drill hab wie emma hinja ons. Waut wie seien unjawäajes, wan wie, waut wie räden doonen, waut wie doonen, ne Sot kjemt doa opp. Wan wie ons dit Joa, wan wie ons werkjlich kjikjen, daut wie woaren soont seien, waut wie de Frucht uk wellen, waut wie de Frucht uk wellen seenen. Wan de Arnt woat daut jäwen. Un wan wie jäwen doonen, daut es krakjt soo, wie brucken von onse Tiet to jäwen, wie brucken von ons Jelt to jäwen, oba doa, jo, daut jeft een Säajen. Amen. Soo, wan wie de Varschen hia nodachen, wan wie doa äwa gonen, un wan wie dit bloos jleewen, waut sien Wuat sajcht, un niee Dinja beläwen derch 2026. Amen. Hia sajcht daut en Maleachi 3, Varsch 10 bat 12, doa sajcht daut: "Brinjt daut volle Tieendel opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Har von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach sennen, Rum opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut hee nich woat june Frucht opp de Flakj kaputt moaken. Un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Har von de Armee. Un aule Natsjoonen woaren junt jesäajent han, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Har von de Armee." Ekj jleew dit, un ekj näm daut aun en Jesus sien Nomen. Amen. Ekj docht, hia krakjt aun, doa sajcht daut, un aule Natsjoonen woaren junt jesäajent han. Soo, wan wie woaren Gott sien Wuat beläwen, Menschen woaren daut seenen, daut Licht doa ut ons rut, Menschen woaren daut uk soo daut wellen. Doawäajen woaren Menschen sajen, aule Natsjoonen woaren junt jesäajent han. Amen. Soo, en 2. Korinta 9, Varsch 6, doa sajcht daut: "Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Un wäa met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten." Ekj jleew dit, ekj näm daut aun en Jesus sien Nomen. Un fa dee, waut doa jäwen doonen, doa sajcht daut en Lukas 6, 38: "Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren." Ekj jleew dit, un ekj näm daut aun en Jesus sien Nomen. Soo, wie wellen Gott danken fa aul de Gowen, waut doa sent, un ons de Jeläajenheit to jäwen. Voda, wie danken die fa woo goot du to ons best. Du jeefst dien ieeschte Poat, du jeefst dien Sän. Du haudst bloos dän eenen, du jeefst dän, daut wie vondoag kjennen jerat un jeheelt sennen. Un ekj bäd bloos, daut wie woaren wieda vestonen, waut sajcht dien Wuat, un wie woaren derch 2026 niee Dinja beläwen, wiels waut du ons jesajcht hast. Dankscheen, daut du hast ons jesajcht, wan wie de Tieendel brinjen, dan woascht du dän Kaputtmoaka opphoolen fa ons. Uk wan wie seien, dan woat, wie sellen met volle Henj utstrakjen, Dankscheen fa waut du ons daut jejäft hast. Un wie jleewen dien Wuat, wie nämen daut aun un wie woaren daut doonen em Nomen von Jesus. Dankscheen fa dien Wuat. Amen. Soo, nu es de Jeläajenheit toom jäwen un toom trigjbrinjen, toom seien, waut emma jie aules haben. Soo, un dan kjenn jie mie halpen welkom heeten, de Liera Anna Wohl. Amen. Amen. Halleluja. Hee es, wäa hee sajcht, daut hee es. Wie kjennen, waut hee sajcht, waut wie kjennen. Soo, wie sent vondoag aun dän näajenden Dach en dit niee Joa. Un wie sent soo dankboa, daut wie Odem haben, daut wie läwen. Un daut wie hia kjennen von siene goode Woakjen vetalen. Because aul wie, dee wie trigjkjikjen, ekj jleew, wie kjennen bloos von siene goode Woakjen vetalen. Even wan ons Fleesch, ons Utalichet foaken noch derch schwoare Tieden es jegonen, oba doano kjenn wie noch emma sajen, Gott es, wäa hee sajcht, daut hee es. Foaken hab wie ons veleicht derch een Joa soo jefeelt, wan ekj irjentwaut säd, waut Gott sien Wuat säd, un ekj haud daut noch nich, dan deed ekj lieejen. Wäm jeit daut noch mol soo staut? Dien Kjarpa, diene Seel sajcht actually, du deist lieejen. Un ekj hab daut foaken beläft, daut mie, ekj räd daut Wuat, ekj kaun daut noch nich seenen en mien Läwen, ooda en ons Läwen, ooda en de Kjoakj, ooda fa waut emma wie fa jleewen. Daut feelt sikj soo wie doonen lieejen. Un daut es wua wie weeten motten, Gott sien Wuat steit äwa ons Hoat. Daut sajcht, wan ons Hoat ons noch vedaumt, Gott es doa noch rajcht. Un doawäajen doo wie Gott sien Wuat räden, wiels daut blift nich doa. Vondoag, wan ekj trigjkjikj, doa väle Dinja, väle Dinja haben en mien Läwen jeendat. Vondoag, wan ekj dee saj, ekj feel mie nich mea, aus ekj saj waut oajch. Ekj weet, daut ekj weet, daut ekj weet. Un daut es waut ekj ons well aula Moot moaken. Wan du noch nich hast aunjefongen daut to räden waut Gott rät, dan entscheid, dit es de Dach, wua ekj well aunfangen to räden waut Gott rät. Wan nich, dan sent wie een Fool. Un wie wellen vondoag lieren, ekj weet, wie haben Hebräa noch nich doa, wie woaren noch. Oba wäajen dit de ieeschte Tiet em Joa es, un dit es mien ieeschte Teaching dit Joa, säd de Heilje Jeist to mie, du feelst nu von some aundre Dinja to lieren. Un daut es waut ekj vondoag woa. Un ekj jleew vondoag fa 100-faltich utstreien. Un 100-faltich Frucht brinjen derch daut Joa. Wie räden von dit Aunfangsjoa un von em nieen Joa. Wie woaren too stoakj woaren, aus Elren, aus Voda, aus Mutta, aus Leida, Leida en de Kjoakj, Leida en irjent een Team, waut du Leida äwa best, veleicht Koffe, Worship Team, Tech, ooda Livestream, wua emma du äwa leiden deist, du woascht 2026 dolla bliewen. Daut es prospering. Daut Wuat fa prospering es bliewen. Opp Huachdietsch sajcht et bliewen. Un daut es exactly wua wie woaren vondoag ons bekjikjen. Hab ekj areas en mien Läwen, daut ekj nich bliewen kaun? Un daut Wuat es ons to waut jejäft? 2. Timotäus 3:16, toom ons belieren, ons trajchtwiesen un ons strofen. Dit Wuat es jejäft doatoo. Un daut es waut wie ons vondoag wellen loten trajchtwiesen. Wie wellen ons loten correcting. Un ekj sie mie gaunz secha, ons fält correction. Because daut sajcht en Spricha 12 Varsch 1, wäa emma doa leeft instructions, Trajchtwiesunk, leeft Erkjantnis. But wäa daut schlajcht lieden kaun, dee es stupid. Daut sajcht, whoever loves instructions loves knowledge, but he who hates correction is stupid. Soo, un doa komen wie von. Wie haten daut. Wie kunnen daut schlajcht lieden, wan see ons deeden correcting. Ons oajad daut. Wie wudden kjennen no Hus gonen beleidicht sennen. Wie wudden kjennen no Hus gonen un sajen: "Oh, dee wiesen bloos emma een Finja no mie. Dee jleewen bloos, ekj sie soo schlajcht." Soo, un doa kom wie von. Ekj weens, hop wie doonen, ekj doo. Un wan du noch doa best, dan es vondoag de Jeläajenheit, du woascht uk rutkomen. Du woascht daut aunfangen Knowledge to leewen, dan woascht du die loten correcting. Un daut es daut Wuat. Un wie woaren vondoag noch väl von Spricha haben. Un ekj jleich sea Spricha. Daut es een besondret Buak. Oba daut mol en de Passion Translation Spricha läsen. Daut es actually nich mol bloos besonda, daut es funny. Un interessaunt. Daut hungat die no mea to weeten, waut doa woat sajen. Wäajen dee lajcht daut met onse Wieed, soo aus wie vondoag räden, ut. Un goot utjelajcht es de Passion Translation eenjemol. Met Wieed, waut dise New King James nich brucken deed. Un doa woat noch väl von Spricha sennen. Oba ekj jleew besonda aun, wie sellen daut aunnämen, waut Spricha sajcht. Dit jeft soon Stekj, Menschen haben to ons jesajcht, dee sajen: "Oh, daut sent bloos Sprichwieed." Un daut wia Salomo. Hieet sikj daut bekaunt? Daut sent bloos Sprichwieed. Un dan noch wia et Salomo, waut lota faulen deed. Oba von wua kjeem de Weisheit, waut Salomo räd? Vom Himmel. Salomo wia deemietich jenuach, hee Kjennich wort, Gott fruach: "Waut west von mie?" Un Salomo säd: "Weisheit." Un Gott jeef dän Weisheit, un von dee Weisheit, aus Salomo stonen jebläwen, ooda jefollen, daut kunn die een Krakjt doonen sennen. Oba de Weisheit kjeem vom Himmel. Un wan daut Jlikj ut Gott sien Mul kjemt, dan kaun ekj aus Kjint Gottes, aus Jerajchta, mie doaropp veloten, daut et krakjt daut doonen woat en mien Läwen, aus waut oppjeschräwen es. Soo, wie sent aula ut no dolla prospering, dolla bliewen. Amen. Un krakjt doawäajen doo wie uk fausten, fausten un bäden. Daut wie weinja woaren un ons Bennastet woat aunfangen dolla to bliewen. Daut sajcht, de Jerajchte, dee woaren flourishing like foliage. Flourishing. Daut woat schälen un dee woaren soo sennen aus Bläda. Bläda, waut doa jesunt sent un jreen sent. Du kaust die väl stonen un wundren sennen, woo groot kaun daut Blaut noch woaren? Woo schmock kaun daut noch loten? Un daut es, wäa Gott jleeft, daut wie sent. Un doawäajen woa wie ons wada met sien Wuat priefen. Un wie woaren ons ernieren. Ons denkjen derch dit Joa, soo daut wie dolla woaren prospering. Un wan wie von prospering räden, dan räd ekj nich bloos von finances. Prospering, wie sent dree Stekj. Wie sent Jeist, Seel un wie haben een Kjarpa. Ons Jeist un onse Seel läft hia bennen. Un daut es gaunz, de Jeist es gaunz vollkomen, wiels dee es wadajebuaren. Oba onse Seel es nich wadajebuaren. Onse Seel es daut, waut ons Jefeela jeft. Onse Seel es daut, wua wie ons utdrekjen doonen. Un dit haben väle, väle Menschen äwajenomen, even wan dee aul wadajebuaren sent, dee operaten noch emma derch waut passieet es. Un daut es en onse Seel. Un doawäajen woa wie sure moaken, wie woaren prospering en onse Seel, en onsen Kjarpa, en onse finances, un en wua emma area wie em Läwen haben. Prospering toucht jieda area en ons Läwen. Jieda area en ons Läwen mott prospering. Oba Numma eent, wan onse Seel woat prospering. Wan onse Seel woat prospering, dan es doa kjeen area waut nich woat. Soo doawäajen mott wie jefokust sennen aun de Seel. Ieescht wia wie, wan wie, ea wie jerat wieren, wie wieren veloaren, wie wieren em Diestren, wie worden ut de Hal rutjerat. Un wie worden nie jebuaren. Wie sent nie jebuarne Kjinja Gottes. Ons Jeist es vollstendich un perfekt. Oba nu daut wie ut de Hal rutjerat sent, nu mott de Hal ut ons rutjerat. Ieescht mott wie ut de Hal rut un dan mott de Hal ut ons rut. Because du kaust ut de Hal jerat sennen un läwen aus Christ en de Hal. Un daut es waut ut onse Seel rutschält, ut dien Bennastet. Daut es de Seel, wua du, wan du jleefst, soo aus de Schreft sajcht, dan woat een Stroom von läwendjet Wota ut die rutrannen. Daut mott eemol diene Seel jefokust sennen, daut diene Seel woat jerat woaren. De Bibel sajcht, de Seel mott jerat woaren. Schauft june Radunk ut. Daut es aun onse Seel. Daut onse Seel woat kjennen daut nenloten, waut de Jeist Gottes onsen Jeist jäwen deit. Because Jeist Gottes rät to onsen Jeist. Oba wan diene Seel, miene Seel, daut es een Tweschenhendla tweschen dit un dän Heiljen Jeist. Un wan de Seel gaunz confused, twei, betta, voll von Weedoag, oam, krank, voll Sind, waut emma du denkjen kaust, wan diene Seel daut es, daut es wua aul daut aundre lat. Diene finances loten see stonen, diene Kjinja loten see stonen, dien marriage lat see stonen, du sitst de Kjoakj soo stonen, aus dee soo es ooda nich, oba du sitst dee soo stonen, un du sitst diene Kjinja äare Liera soo stonen, du sitst de Jugendleida soo stonen, un aule aundre äare Kjinja sitst du soo stonen. Daut es waut wie seenen, wan onse Seel nich ut de Hal jerat es. Wie seenen Hal. Un de Hal ut ons rut to komen es nich aundasch mäajlich, aus dee loten rut leewen. Ons soo sea leewen loten von Gott, daut de Hal mott veschwinjen. Because Leew drift Angst rut. Aule Onsechaheit, aule Sind, aule nich prospering, daut es Angst. Wie haben Angst, wan wie nich prospering. Ons jeit et schlajcht, wan wie zemorjes oppwaken, wua wie hankjikjen, because wie seenen Doot. Un daut es waut wie ons woaren vondoag priefen, sie ekj noch een Fool? Dise Bibelvarschen, waut ekj hia aula woa äwagonen, dee räden aula von waut een Fool deit. Un ekj sie mie gaunz secha, wan du nich selfstjerajcht best, wan du open-minded best, wan du latst Heilje Jeist to die räden, dan woascht du die opp ieescht to seenen kjrieen. Du woascht. Un du woascht motten sajen, ekj entscheid mie eent von twee Dinja. Wieda soo dit Läwen un nich bliewen, ooda ekj woa Buße doonen un aunfangen to bliewen. Un opp väle Städen een Christ deit aul, oba doa sent emma areas. Daut meent nich, wan du die opp eene Städ nu to seenen kjrichst, dit es wäa ekj sie. Du best een Kjint Gottes. Oba dise area, wua ekj een Fool sie, daut woat uk von mie aun. Amen. Waut es een Fool? Een Domkopp. De Bibel, Spricha rät väl von een Fool. Un daut plautdietsche Wuat es Domkopp. Un nu woa wie mol priefen, aus wie nich dee sent. Un wie weeten, wan wie räden von bliewen, von prospering, ekj hab jesajcht, ekj räd von jieda area von ons Läwen. Un oba dise Varschen gonen especially aun finances. Un ekj jleew, et es sea wichtich, daut wie krakjt met finances ons woaren priefen, wäajen daut es daut kjlanste von ons Läwen, sajcht Jesus. Un wan daut kjlanste von ons Läwen, wan wie doa tru sent, dan woat aule himlische Gowen, soo aus jeprofezeit es, en Erfellunk komen. Un daut brukt Menschen, waut doa tru sent. Wie woaren dee sennen. Un wie sent. Un Reema 12:2, wie weeten, waut sajcht, wie sellen nich jeconformed sennen en dise Welt. Wie sellen nich soo sennen aus dise Welt. Oba jetransformed by the renewing. Derch daut wie ons mind ernieen. Dit mind hia vesto ekj krakjt, daut es de Seel, because aun de Seel es, wua aules toopjehoolen woat. Un daut wie woaren utfinjen kjennen, proowen, waut es goot un acceptable and perfect will of God. De perfect, aunjenämda Wellen von Gott. Soo, wan onse Seel woat ernieet, daut es, wua wie priefen kjennen. Daut es, wua wie daut kjennen utfinjen, dän gooden, perfect Wellen von Gott. Un doawäajen es daut een Poat, waut sea, sea wichtich es en ons Läwen. En 3. Johanes 1, de tweede Varsch, dee kjanen wie veleicht aul aula. Daut sajcht, Jeleewde, ekj bäd, daut du woascht prospering, 3. Johanes 1:2, ieeschte Kapitel, tweede Varsch, es bloos een Kapitel. Daut sajcht, Jeleewde, ekj bäd, daut du woascht prosperen, toonämen, blieejen, en aule Dinja, en aule Dinja, waut ekj aul hab jenant, en jieda Area von dien Läwen. Un uk en Jesuntheit, krakjt soo aus diene Seel prospering deit. Soo, du prosperst krakjt soo aus diene Seel prospering deit. Soo aus diene Seel blieecht, soo blieejen aule aundre Dinja. Ekj jleew actually, wan wie ons hia wudden deep nenloten, dan wudd de Bootschoft nich to Enj sennen. Jleew jie? Hia wudd wie nu bloos doa opp een Stal setten, ons Läwen de Lenj kjikjen, dan wudd wie sajen: Herr, ekj hab mea aul jeseenen aus ekj handlen kaun. Ekj hab mea jeseenen aus ekj handlen kaun. Ekj bruck Heilja Jeist siene Krauft doatoo. Ons Läwen äwakjikjen. Daut Läwen rant von wua? Waut sajcht Spricha? Wua rant daut Läwen rut? Von ut däm Hoat, sajcht hee doa. Oba krakjt, daut Hoat es nich ons Hoat, waut Bloot pompen deit. Daut es daut Hoat, waut daut jeistliche Läwen jeft. Daut sajcht, doa rannen de Trubbels vom Läwen rut. Daut es de Seel. Doa rant daut rut, sajcht hee. Bewoa dien Hoat met aules, wiels met doa rant daut Läwen rut, sajcht daut. Un doawäajen woa wie ons vondoag prüfen, woo wie prospering doonen, woo wie blieejen doonen, soo daut daut kjeene Hindanis brukt sennen derch 2026. Weet wie daut, jleewen daut Gott een Gott es von prospering, un wan wie oba nich onse Seel prospering loten, dan woa wie ons sea aufschmäaren. Dan woat daut schlajchta nohäa sennen met ons, aus waut daut verhäa wia. Wie woaren bat doa komen wäajen waut daut soo es. Un wie vestonen prosperity, wan wie denkjen aun finances prospering. Wie seenen väle Menschen hia rom ons, dee, soo aus daut loten, dee prospering. Un hia bennen sent Menschen, dee prosperen met finances. Oba een Dinkj es kloa, un waut wie motten weeten, daut jeft twee Sorten prosperity opp de Ieed. Eent, daut sprinjt opp ut de Welt, un eent ut daut Wuat. Un daut es krakjt, wua wie ons vondoag woaren prüfen. Hab ekj irjentwua noch waut, waut ekj jleew ut de Welt, waut, jo, hinjaraun to rannen, em Wint to jriepen? Ooda kjemt et ut Gott sien Wuat? Un en Psalm 73, doa sajcht et, Psalm 73, Varsch 12, doa sajcht et: Kjikjt, dit sent de Onjettliche, woone doa prospering en de Welt, dee nämen too en Rikjdom, sajcht et. De Onjettliche. Wäa sent wie jenant? De Jettliche, de Jerajchte. Wie sent nich Onjettliche. Un dit es nu krakjt, wan wie räden von daut Rikjdom von dise Welt. Un dit es daut, wua de gaunz mieeschte von ons met bekaunt sent. Hia waussen wie met opp. Dit sagen wie. Wie hieeden daut. Wie späaden daut. Dee, waut daut nich prospering deeden, dee schauften fa someone, wäa prospering deed. Wie sagen, woo daut prospering deed. Oba daut mieeschte, wua wie met bekaunt sent, daut es met lieejen, stälen, onoprechtich sennen un sikj äwa de Wajch rikj moaken. Oabeida utnutzen. Aule Sorten sajen, daut saul scheena hieren, lieejen, daut woat mea jäwen. Dit es daut onjerajchte Rikjdom. Dit es daut Rikjdom, wua de Rikje von de Welt met sikj rikj moaken. Un doaderch sent väle bat doa jekomen, daut rikj sennen jehieet dän Diewel. Wiels waut wie beläft haben, waut wie jeseenen haben, waut wie jespäat haben, waut wie aunjefoten haben. Väle sent bat doa jekomen, dit jehieet dän Diewel. Un daut woat jeprädicht, dit jehieet dän Diewel. Christ saul oam sennen. Un daut haft krakjt to doonen, wäajens doa twee Rikjdoms sent. Eent ut däm Wuat, eent ut de Welt. Un dan fang wie aun to jleewen, daut prospering, Jelt haben, es een Poat von Soton siene Rejierunk. Un wie aus Christ, wie bäakjen ons dol un sajen: Lot dän daut haben. Daut es waut väl, väl aul passieet es en de Christen äa Läwen. Wie bekjikjen ons de Welt äa Rikjdom, loten daut loos un sajen: Daut es et nich fa mie. Wiels ekj sie kjeen Christ. Wan ekj saul soo daut Jelt moaken, dan es daut bloos nich fa mie. Ekj kaun nich met onoprechtich sennen. Ekj kaun nich met lieejen. Ekj kaun nich daut moaken scheena hieren. Ekj kaun nich stälen, wiels sent dan nich Kjinja Gottes. Un dan saj wie, dan es et dän Fient sient. Un daut es wuarom wie motten Openboarungen kjrieen, corrections aunnämen von daut Wuat. Soo daut wie woaren corrected woaren derch daut Wuat un wie seenen daut opp eemol aun, oba sent wie oba sea oajch. Sent wie oba sea oajch jewast no de Bibel no. Haggai 2 Varsch 8 sajcht soo: Daut Selwa es mient, daut Golt es mient, sajcht de Herr von de Armee. Soo dan shift daut Denkjen, wan wie dit ieescht aunfangen kjanen to lieren. Daut es actually nich dän Fient sient. Dit es actually dän Harn sient. Dan sajcht hee doa noch dän Herr von de Armee. The Lord of Hosts. Daut brukt dän Kjrich. See, wie sent en een Kjrich met dit. Vom Licht un von Diestanis. Un wan wie aum Diestren kjikjen, woo daut prospering deit, dan jleew wie actually, dit es nich von Gott. Un en Spricha 13,22 sajcht et oba waut. Een gooda Maun lat een Oafgoot fa siene Kjinja äare Kjinja. Een gooda Maun lat een Oafgoot fa siene Kjinja äare Kjinja. Daut meent soo väl, daut waut wie vondoag prospering, daut saul noch rieekjen, nich mau bloos bat onse Kjinja, uk noch bat dee äare Kjinja sellen en dän Säajen läwen. Dit es een gooda Maun, sajcht de Bibel. Een gooda Maun es nich aundasch aus een jerajchta Maun. Dan sajcht et oba: "But the wealth of the sinner", oba daut Rikjdom von een Sinda, es je bewoat fa de Jerajchte. Daut Rikjdom von dän Sinda, daut woat je oppbewoat fa dän Jerajchten. Ekj saj väl, wan ekj Dinja see, waut soo scheef aungonen, un du sitst, woo Menschen schaufen, ekj saj: "Lot dee schaufen, dee schaufen fa mie. Lot dee toop kjleiwen, dee kjleiwen toop fa de Jerajchte." Daut sajcht, dee fräten sikj fat fa äaren Schlajchtdach. Un de Schlajchtdach woat sennen, daut woat äwadreien no de Jerajchte. Soo aus de Israeliten ut Ägipten rutjinjen, met de Ägipta äa wealth, daut es wäa Gott es. Wäajen waut? Wäajen waut wie achten, gooda Gott, een heilja Gott, een Gott, waut leeft, nu mol to sajen, daut de Sinda kjleiwen sikj äa toop fa de Jerajchte. Wäajen waut? Wäajen waut jehieet ons daut? Lot die mol nenn, wan de Sinda daut Jelt haft, ooda de Jerajchta. Waut een groota Unjascheet. Waut deit de Sinda? Mea Barren buen. Mea Scenes oppstalen, toom schlajchte Movies äwaspälen loten. Mea Pornography producen. Mea Alkohol producen. Mea Zigoaren, Drugs un Kjinja trafficking. Un waut emma wie ons utdenkjen kjennen, daut brukt Jelt. Un wan de Jerajchta dit Jelt haft, daut es waut wausen deit. What about wan de Jerajchta daut enne Henj haft? Waut waust dan? De Kjoakj, de Famieljes, de Schoolen, de Parks, de Basketballs, de Football, de Soccerball, rein aules woat wausen un groot woaren fa onse Kjinja, wan de Jerajchta daut Jelt enne Henj haft. Soo, nu daut nu, haft noch meistens Sinda daut Jelt enne Henj. Nu daut nu es et Tiet to claimen, de Jerajchta woat daut kjrieen. Un wie woaren doa jerajcht met haundlen. See, wan nu de jerajchte Sied woat soo väl han aus de onjerajchte Sied, woo väl Krauft woat de onjerajchte Sied han aun onse Kjinja? Wie wudden dee rein aules to beeden han. De Parks wudden doa sennen, waut doa vondoag nich sent. Un daut es Tiet, daut wie doafäa jleewen. Wie han eene Generation ver ons, dee jleeft nich, daut de Generation hinja an dän Wieet haft, een Park em Darp opptostalen. Een Park fa Soccer spälen, fa Basketball spälen, fa waut emma doa Kjinja met Games interessieet, wua dee Activities han, äaren Kjarpa brucken. Wie seenen nich dän Wieet groot jenuach, om daut to buen. Wie jleewen, wan ekj väl ha, wan ekj mie moak een schmock loten, de Elren met een schmocket Foatich foaren, schmocket nieet Hus han, schmock scheen rikjen enne Kjoakj setten, dan ha ekj aules, waut mie fält. Daut es daut kjlanste. Daut sull wie han. But wan wie nich kjennen onse Generation waut toopkomen loten, waut hinja ons es, dee ut de Welt seenen rut to kjrieen, dee brucken nich ne Scenes foaren enne Welt nenn. Dee brucken nich de Welt äare Parks foaren renten un doa die betolen. Dee sullen nich foaren de Weltmenschen äare Bowling Alleys renten un die betolen. Daut sull mank de Jerajchte passieren. Daut es wuarom daut Jelt de Jerajchte jehieet. Toom daut wie woaren Jerajchtichkjeit schaufen met daut. Dan Psalm 73. Psalm 73. Ekj woa dän opp Plautdietsch stoakj, ekj ha dän hia opp Enjelsch. Un ekj woa daut sajen, waut daut doa sajcht, nich Wuat fa Wuat. Läs die dän tus no un horch jescheit, waut daut doa sajcht. Psalm 73, Varsch 1, woa ekj aunfangen. Daut sajcht, es dit, kjeena kaun et veleajnen, daut Gott es werkjlich goot to Israel un to aul dee, waut doa rajcht sent em Hoat. But ekj haud daut meist krakjt jemist, daut to seenen fa mie selfst, sajcht hee. Dit es Asaf, dit es nich David, waut daut haft jeschräwen. Un dan sajcht hee: Hia es miene Jeschicht. Ekj haud daut meist veloaren. Un ekj stumble äwa waut ekj sach von de wicked, waut dee deeden. De wicked, daut Wuat es beese. Beese Menschen, saj wie. Daut es waut wicked es, wan de Bibel rät, de Enjelsche rät sea väl von wicked. Un daut sent, sajcht hee, ekj sach waut de Beese doonen. See, dit mott wie hieren, dee sajcht, ekj wia meist jeslippt, ekj haud daut meist jemist. Ekj sach waut de Beese deeden. Dan sajcht hee, wiels wan ekj sach daut dee vepuchten met soon Rikjdom un prosperity, dan wort ekj aufjenstich äwa dee. Un dee neemen bloos too un waut emma dee wullen, waut emma, sajcht hee, dee jinjen wua emma dee wullen, dee deeden waut dee wullen. Un dee hauden kjeene Sorjen en de Welt, kjeene Weedoag, kjeen Trubbel. Un daut seemed sikj soo. Un daut sach sikj soo, dee hauden daut jemoakt, sajcht hee. Hool un denkj waut dee säd. Dit es waut hee jedocht haud. Dit es nich waut daut es. Dee läwden soo, aus wan daut Läwen nie nich wudd to Enj komen. Dee proowden nich mol äaren Stolt noch to vestäakjen. Äa grausome Jewaulten un äa, waut see hauden en äa Läwen, dee proowden see nich to vestäakjen. Weetst waut, ekj doo hia bloos Dinja vetalen, wan de Plautdietsche, ekj meen, Spaunisch woaren äwasaten, dan tus kjennen see sikj dän Wajch äwaläsen. En Varsch 8 saj ekj nu, dan sajcht hee, daut sent soone Snobs, kjikjen rauf lengs äare Näs, dee spotten äwen äwa Gott, un daut, dee sent nuscht waut aundret aus Bullies, un dreiwen Gott siene Menschen. Daut sent lude Mulen met kjeene Forcht von Gott, doonen sikj soo, see weeten aules, Wintblosen, voll von heete Loft. Impressing, beeindrucken bloos sikj selfst. Un doano bliewen de Menschen komen, bie trigjkomen, horchen no dee Nonsens. Dee talen doa met, dee sajen to äare Metmoaka, Gott weet et goanich. See, dee haft kjeene Idee waut wie doonen. Un dit sent de Beese. Von dee waut ekj räd. Dee brucken kjeenmol Finja aunrieren, läwen een Läwen waut doa leicht es, un sent rikj un vedobblen. Dan fruach hee sikj, sie ekj soo foolish jewast, daut ekj de rules noch proow to spälen, en mien Läwen acht to hoolen? Dit es waut hee sikj feelt. Dit es waut jane doonen. Ekj sie een Jerajchta. Sie ekj de Fool, fruach hee. Hia suffer ekj en Belierunk, day after day. Un ekj feel soo aus wan ekj jestroft woa aule Dach. Un wan ekj haud en miene Weedoag enjejäft un jerät, waut ekj werkjlich feel, sajcht hee, dan wudd ekj ontru hia sennen to de näakjste generation. Un wan ekj dit aula proow to vestonen, aul dit waut ekj hia oppjenant hab von de Beese, sajcht hee, ekj kunn bloos nich. I just couldn't. Ekj proow to vestonen, I just couldn't. Dan sajcht hee, it was puzzling. Daut wia soo aus een puzzle and too much of a riddle to me. And too much, väl aus een riddle, woo kaun maun dit soo sajen? Een Rätsel fa mie, sajcht hee. Dit wia een puzzle un een Rätsel fa mie. But een Dach wort ekj jebrocht en de sanctuaries, en Gott siene Jäajenwoat, en daut Licht von Harlichkjeit, daut mien vedreidet Denkjen, daut nemt mien vedreidet Denkjen wajch, sajcht hee. Dan vestunt ekj, daut daut Enj von de wicked, de Beese, daut wia gaunz nu. Un dee sent opp slippery Wäaj. Dee sent opp Wäaj waut doa glepsich sent, dee sent glaut. Un hia sajcht de Gott, oba en de New King James sajcht hee, and he, daut actually, waut ekj hia vesto, daut es krakjt vom Jesaz, daut Jesaz von Seien un Arten, sajcht hee, woat bosich komen, un dee woaren raufrutschen en destruction nenn, to be consumed with terrors forever. Dit es fa dän beesen Mensch, waut daut vondoag soo sitt, dee haft aules toop, dee vesteit aules, dee haft kjeene Sorjen, dee haft jenuach Jelt, dee kaun doonen waut dee well. Hee sajcht, ekj wia meist krakjt fa daut Jefeel. Hee sajcht, dit es actually waut ekj docht, waut et wia. Un hia en 18. Varsch sajcht hee, oba dee äa Wajch es glepsich, un dee woaren raufrutschen en destruction nenn. En Vedoawen. Un dit es actually 100% woa. Soo sea aus een onjerajchta, rikja Mensch wudd sajen, dit es nich soo, daut es noch emma Woarheit. Soo sea aus dee wudden sajen, wie doonen lieejen, wan wie sajen, soo es et, dan es et noch emma Woarheit. Wiels ekj hab mie entscheiden to jleewen, daut Wuat steit äwa aules. Daut haft daut latste Wuat to sajen. Un wan daut sajcht, soo es et, dan es et soo. Un dit es krakjt waut een onjerajchtet Rikjdom von bennen loten deit. Von buten sitt daut soo fein. Von buten sitt daut soo, dee jleeft nich mol aun Gott. Von buten sitt daut soo, woo kaun dee soo, un ekj aus Kjint Gottes strugglen, woa belieet. Krakjt doawäajen mott wie ieescht mol belieet woaren, soo daut wie nich woaren daut selwje doonen aus dise. Because wie kjennen en onse prosperity krakjt soon fool sennen aus waut dise. Un en Spricha 1:28, 32 sajcht daut: Dee woaren opp mie roopen, oba ekj woa nich auntwuaden. Dee rät hia von Weisheit. Von wäm kjemt Weisheit? Von Gott. Heilja Jeist es de Weisheit. Wie haben dee aun ons. Un doawäajen sajcht hee, dee woaren opp mie roopen un ekj woa nich auntwuaden. Dee woaren tiedich no mie sieekjen un dee woaren mie nich finjen. Wiels dee kunnen Erkjantnis schlajcht lieden. They hated knowledge. Doawäajen woat Weisheit sikj nich finjen loten. Un dee hauden nich sikj jewält de Forcht vom Harn. Un dee neemen uk kjeen Counsel aun von dän. Dee vespotten aule Trajchtwiesunk. Un doawäajen sellen dee äten von de Frucht von äare ieejne Wäaj. Un jefelt woaren met äare ieejne Dinja. For the turning away, wiels dee waut sikj wajchdreien von daut Simpel, they shall slay. Dee woaren dootjemoakt woaren, sajcht hee. And the prosperity of fools shall destroy them. Prosperity of fools. Wan fools prosperity han, daut deit de Mensch destroy. Un this lesson es krakjt soo sea fa Gleubje aus fa Onjleubje. Wan wie prosperen, oba wie fool sent, dee prosperity woat ons destroy. Dee woat ons toom curse moaken, wäarent daut toom Säajen saul sennen. Wäajen waut? Wan wie aus Kjinja Gottes nu opp eemol utfinjen, krakjt waut ekj daut ieeschte säd, daut wie dochten, rikj sent wie fa de Welt, daut wie, wudd wie dän Fient dan aula äwajäwen, un ekj wudd soo lajcht em Läwen komen, aus daut dan nich schauft. Fungen woat hee mie doch woll nich loten, ekj sie sien Kjint. Oba woo emma daut dan nu wia, daut wia ons dan nu goot. Un opp eemol sag wie aun, hey, ekj hab oajch jejleeft. Wäa haft daut opp eemol eenjesehn, ekj hab oajch jejleeft? Ekj hab oajch jejleeft. Ekj hab actually opp iernst jejleeft, daut waut ekj daut ieeschte säd. Rikj sent actually nich fa Kjinja Gottes, daut kjemt von däm Fient. Ekj sach daut aus een Fient sien Rikjdom. Oba nu opp eemol hia wada. Wie haben hia aul väl jeprädicht, Gott es een gooda Gott. Un een gooda Voda jeft nich siene Kjinja een Steen, wan dee no Broot froagen. Uk nich ne Schlang. Een gooda Voda haft bloos goode Dinja to jäwen. Daut hab wie opp eemol jelieet. Okay, wan een gooda Voda bloos goode Dinja jeft, dan es prosperity to ons, wiels wie sent de Jerajchte, wiels wie sent Abraham sien Sot, un de Säajen es ons vesproaken. Jeistlich un fisisch. Daut seenen wie opp eemol aun. Oba woo es dan nu de Jefoa, fool to sennen en dit? Oh, wow. Wan Gott sajcht, ekj kaun prosperen, dit es actually sien Well, ekj bruck nich mea een Schuldjefeel. Wäm felt nich Schuldjefeel von de Schuldren, wan du rikj best un du woascht opp eemol aun, dit es actually Gott sien Well? Schuldjefeel velat die. Ekj saj, wow, ekj sie nich irjentwua met de finances en de Hal un met de, un soo noch senkjen Gott siene Kjoakj, dan senkj jrod. Daut schauft je nich soo. Un dan felt Schuldjefeel von ons rauf. Un waut de Jefoa doabie es, Fa Kjinja Gottes, wan wie daut opp eemol lieren, dan saj wie: "Wow, Gott well mie prosperen." Dan kaun ekj mie nu väl aungonen. Väl. Krakjt endoont wan met Schult. Gott woat irjentwan Wajch opmoaken. Ekj woa aules betolen, jo. Dit es een Fool. Dit es een Fool. Wäajen waut? Wäajen 5. Mose 28 sajcht, wie sent de Kopp, nich de Soagel. Waut haft daut met borrowing to doonen, Kopp un Soagel? De Soagel es von hinjen un de Kopp es verop. Un wan wie von hinjen läwen, waut doa nich es, dan sent wie de Soagel. Un een Hunt kaun sikj romdreien, soo lang aus dee well, dee woat dän Soagel kjeenmol to hoolen kjrieen. Un dan deit aundre wajch, un de Soagel kjricht dän Kopp nich to hoolen. Un dit es krakjt waut Schult, dit es een Gloowesschult to ons deit. Dee sajcht, du woascht et aul moaken. Somehow woascht et aul moaken. Somehow, Gott well die doch prosperen. Un dan moakt hee sikj soo väl Schult, daut dee kaun nich jäwen, dee kaun nich tithing, because et mott bloos aula romdreien, romdreien. Doa blift nuscht toom tithing. Doa blift nuscht toom jäwen. Ekj hab kjeene Sot toom seien. Dee operate nich unja daut System von jäwen, von tithing, von seien. Un dee jleeft oba, Gott woat mie prosperen. Daut es waut een Fool deit. Een Fool rant dan nu wieda enne Welt met aules waut hee haft. Un dan stalt hee sikj mol dol un sajcht: "Wait a minute. Ekj mott actually een commitment moaken to dit. Actually, wan ekj saul de Kopp sennen, dan woaren Dinja sikj motten en miene finances changen. Ekj hab Dinja jehaundelt soo aus een Fool, soo aus de Welt deit, veleicht even met Liejen, veleicht even met Stälen, veleicht even met bloos een bät scheena moaken daut hia, daut es een Fool." Un daut es, wan wie ons doa to seenen kjrieen, daut es, wua wie Buße doonen, dan fangen wie aun to sajen: "Ekj woa tithing, ekj woa jäwen un ekj woa seien un ekj woa prospering, oba ekj woa de Kopp sennen, nich de Soagel." Because wan de eenjemol dan sitt daut soo, nu es de Soagel dän Kopp, nu hast een feinet Wäsch jekjräajen, toolst waut auf, es nuscht jebläwen, dan borjst wada. Es de Soagel dän Kopp noch emma nich nojekomen. Un daut es exactly wua wie nich han wellen. Daut es eene Jefoa fa ons aus Gleubje soo. Hab jie aul beläft? Wie han. Wie han. Daut wie soo dit wellen operating. Ver Gott ran, un enne Städ onse Henj opphäwen un danken un jleewen daut ekj läw soon Läwen, no daut Wuat, no unja daut Wuat, soo daut miene Henj waut dee doonen es rein aula jesäajent, un daut woat mie sea jenuach prospering. Ekj woa bie sea väl Buße wieda komen met dee prosperity waut ut miene Henj kjemt, aus met Schult. De Bibel sajcht, wie sellen kjeen aundren waut schuldich sennen aus Leew. Un daut es een Fool, wan wie soo start operating. Oba daut es Hopninj fa een Fool uk. Un daut es waut väl passieet, dan seenen Menschen daut. Von dee waut nu jleewen, see sellen prospering, dan sajen see: "Haha, dit stemt nich. Soo operate ekj uk. Ekj sie opp daut selwje Boot." Un dan, waut sell wie dan nu ons trigjhoolen, wan wie sent soo? No. Sajen: "Heilja Jeist, mie fält daut actually opp irjent soone Weisheit. Un ekj woa actually opp irjent Wies, ekj woa die hieren. Ekj woa doonen waut du mie sajchst un ekj woa mie gaunz 100 Prozent opp die veloten." Un dan aunfangen to prospering. Nich ons trigjhoolen, wäajen some Dinja nich jeschauft haben. Wan wie bloos daut aunfangen, däm Wuat no to doonen. Wiels daut Wuat, daut deit, soo aus ekj toom Aunfank säd, daut deit ons correcting. Ekj hab hia something oppjeschräwen. Dit läs ekj ieescht, soo ver ekj hia nenn kjeem, ekj docht soo: "Wow, dit es krakjt fa vondoag." Daut sajcht, ieeschtens kjemt correction, Trajchtwiesunk. Tweedens, directions. Dan von directions to komen. Ieescht corrections, dan directions un daut dredde protection. Dan schützt du. Wan wie ieescht corrected woaren, dan kjrie wie een Ziel un dan sent wie unja een Schutz. Soo, wan wie besied daut Wuat wellen operating, dan kjenn wie noch soo sea jleewen, Gott säajent aus wie wellen, oba wie sent von de Welt. Opp dän Area, wan du een Kjint Gottes best. Soo, nu, nu woa ekj noch mea Varschen, Varsch fa Varsch oppnämen. Wie haben jeseenen, daut prosperity woat een Fool destroyen. Un daut, wan wie soo start operaten, daut woat ons destroyen. Ea ooda lota, daut woat ons destroyen. Krakjt soo aus een Fool, wan een ondenklicha Mensch un väl prosperity haft, dee es actually wiet destroyed, wan daut nich to seenen es. Numma eent, dän siene Seel, de Fräd, un dan wan väl mol von, wua du nenkomen, von bennen seenen, waut doa es, dan sitst de finances sent uk destroyed. Daut es nich soo, soo lat. Un doawäajen woa wie ons daut kloa moaken, daut wie woaren en 2026, wie woaren väl Frucht droagen. Oba nich foolish sennen met Dinja. Because wan wie daut sent, dan kjenn wie nich Frucht brinjen. Daut schauft nich. Daut es onmäajlich. Jettliche Frucht kaust du nich brinjen buta daut Wuat. Daut mott een Wuat sennen. En Johanes 15,8 sajcht daut: "Derch dit woat mien Voda veharlicht, daut jie väl Frucht droagen, wiels soo sie jie miene Jinja." Un dit es waut mie doa rut dacht, daut daut hinjaschte Poat sajcht: "Soo sie jie miene Jinja, wan jie väl Frucht droagen." Wäajen waut? Daut sajcht en Lukas 6, is mie de Varsch, ekj kaun hia nich, 40, jo. En Lukas 6, 40 sajcht daut een Jinja, waut perfekt von sien Liera jelieet woat, woat bloos krakjt soo sennen aus sien Liera. Soo, wan wie nu sellen väl Frucht brinjen, daut es woo wie een Jinja sent, daut meent Jesus deit väl Frucht brinjen. Un wäarent ons Liera väl Frucht brinjt, woa wie uk väl Frucht brinjen. Gaunz derch daut Joa. Un ons Bläda woaren nich vewalkjen. Un dan nu Numma eent, nu woa wie von Spricha aunfangen, dee Varsch woaren von Spricha sennen, ekj hab hia 10 Stekj, wua daut sajcht, waut von een Fool räden deit. En Spricha 1,7 sajcht daut: "Fools despising wisdom and destruction." Weisheit and wisdom and instruction. Ekj saj daut hia. "But fools despise wisdom and instructions." So, fools wellen nich Weisheit aunnämen un nich instructions. Väle von ons, ekj jleew, wie kjanen daut aus Dietsche, wie sent ea noch sea aus dit. Wie kjrieen mau something, dan schaufen wie aun toop stalen. Un daut schauft aula nich. Opp eemol, oh, doa es actually noch een Buak bie. Ekj well mol instructions läsen. 5 Minuten hab wie toop jestalt. Kjant daut wäa? Un enne Städ gaunz ieescht de instructions nämen, dan pracha wie ons doa rom un schaufen un, oh, dit es soo schwoa, un dan schweet daut meist. Well nich schaufen, opp eemol fält ons bie sent noch wua instructions. Un dit es väl mol, woo wie en onse finances doonen en Christus. Wie schweeten un schaufen un stänen un borjen un waut nich aules. Oh, doa sent actually instructions. Woa wie mol doahan gonen. Daut es waut wie actually vondoag soo doonen. Opphieren met schweeten. Woa wie no instructions gonen. Wiels een Fool jlikjt nich instructions. Oba een weisa Mensch deit. Un waut fools noch doonen? Toom Biespel, wan du eene Openboarunk jekjräajen hast en Gott sien Wuat, un du vetalst dee daut. Soo mien Brooda, soo miene Sesta. Un daut ieeschte waut dee beauntwuaden deit, wan du excited best äwa daut, especially wan du wudst sajen: "Ekj hab een commitment jemoakt, kjeenmol mea borjen, de Bibel sajcht daut, ekj woa prosperen." Un dan wudd ekj väaläsen. Dan wudd ekj daut seenen, ah, daut sajcht hee soo. But, na, oba ekj jleew, daut es dit. Na, ekj jleew, wan ekj uk soo dit, daut woat doawäajen aul schaufen. But ekj hab doch nie nich soo dit aul jedonen. Dee rät emma von but. Daut es een Fool. Emma, emma. Wan du dee woascht waut metdeelen von Gott sien Wuat, woat hee sikj to seenen kjrieen, dan woat hee sajen: "But, but." Wäa kjant daut? Daut es een Fool. Wäa es daut? De tweede Punkt. Proverbs 2:15, Spricha 2:15. Un de Wajch von een Fool es emma rajcht en siene Uagen. De Wajch von een Fool es rein emma rajcht en dän siene Uagen. Un dise Sort von foolishness kjenn wie wada stonen, daut wie emma wada onse ieejne Jedanken, onse, woo wie jleewen, woo wie aum Wajch sent, dee gonen hia jlikj stalen. Hia gonen priefen. Hia gonen checken. Stemt daut met Gott sien Wuat? Ekj hool mie nich aun miene ieejne Wäaj. Ekj hool mie nich aun waut ekj jleew, waut doa rajcht es. Een Fool, daut es een Kjreinoot, waut du sajchst, dän sien Wajch es rajcht. Du woascht sajen: "Oba kjikj mol." No. Du kaust, wäa haft daut jespäat? Daut feelt soo, daut Bloot woat heet un root. Dee kaun die nich vestonen, waut du sajchst. Fool. Un dee woa wie wada stonen met aules, waut wie haben. Un daut kjenn wie bloos derch, wie ons hia priefen woaren. Met daut Wuat doa nenkjikjen, stemt daut, waut ekj jleew? Ooda hab ekj waut jehieet un doa oppjebut? Un wan diene Jedanken nich oppleent met daut Wuat, dan entscheid die bloos emma wada, ekj go leewa met daut Wuat. Ekj go leewa met daut Wuat. Dan woat de Fient kjeenmol ne Hool aun die kjrieen un die nich veleiden kjennen. Wan wie woaren entscheiden, miene Jedanken stemt nich, daut ekj go met daut Wuat, dan woat de Fient ons nich veleiden. Un dee woat nich ne Hool aun ons kjrieen. Oba wan wie een Fool sent, dan haft dee Poat von ons een gaunz Besach, nemt dee emma mea, emma mea aun. Wie jleewen, fa ons es veleicht een Area, oba daut blift nich bie een Area. Daut wausen, wie doonen prosper. Em Diestren ooda em Licht, wie doonen prosper. Un de dredde Varsch, daut Spricha 14,9. Dan sajcht daut, Fools moak Sind. De Varschen sent mea, dee sent jrata, jie kjennen dee gaunz läsen. Oba ekj räd nu von waut daut rät von waut een Fool deit. Fools moak at Sind, sajcht daut. Een Fool spattat äwa Sind. Waut meent daut? Een Fool woat rein emma ne Sind kjlien moaken. Dee woat sajen, wan du wurscht sajen, de Bibel sajcht daut. Ha, ha. Werkjlich, du hast aul soo lang nich jedrunken? Ha, ha, een bät lachen. Werkjlich, du jleefst, du best een Christ? Ha. Jo, ekj jleew äwen soo aun Jesus. Waut emma du jleefst von däm wurscht sajen, dit sajcht de Bibel, daut Sind, du woascht dee äwa spattren. Dee woat daut moaken, see hia nich es je nich. Du woascht sajen, weetst waut, ekj aus Kjint Gottes kaun nich Movies watchen, wua von doot moaken, von huaren, von drinkjen, von Drugs, von stälen. Daut jehieet mie nich aus Christ. Ha, daut bodat mie nich. Ha, daut deit nich aun mie. Ha, denkj doaraun, du hast ne Seel. Denkj doaraun, du hast ne Seel. Ha, daut felt die jiedet Mol nenn, wan du waut hia schon sitst. Ha, daut es mea aus waut du dachst. Sind es Sind. Sind es Sind. Krakjt nu fa kjlien, krakjt nu fa groot. Waut oba, oh, oba ekj sie Christ, oba ekj drinkj, na, mau een Boja ut. Doa een Psalm noch tweede Wäakj. Ha, bodat mie nuscht. Bodat mie nuscht. Ekj kaun mie kontrollen. Ekj weet waut ekj doo. Ekj moak nich irjentwua Trubbel. Bodat mie nuscht. Weetst du waut daut bodat? Weetst du waut daut bodat? Diene Läwa. Diene Läwa es nich jemoakt fa een Sip Alkohol. Een Sip en diene Läwa nenn es aul jäajen diene Läwa. Dee weet nich, woo daut opptobräakjen un woo daut derch to processen. Un ekj deed läsen, bloos aun Google, waut Weltmenschen sajen. Sajcht dee, doa es werkjlich kjeen safe level von Alkohol. Kjeen safe level. Nich mol een Sip. Wiels de Risk fangt fuaz aun met dän ieeschten Sip, sajcht hee. Daut ieeschte Bia woat die veleicht nich fuaz een Disaster brinjen, sajcht daut. Oba daut deit waut aun diene Läwa. Un met long term, met emma wada un regularly aunfangen to drinkjen, met kjliene amounts, daut woat dän Risk von diene Läwa emma dolla serious moaken, according to health organizations like the World Health Organizations. Daut es waut de World Health Organization sajcht. Dee sajcht, daut woat die Schoden brinjen en diene Läwa. Un wan wie jedrunken haben, wie motten Buße doonen, wäajen wie onse Läwa es een grootet Poat en ons Läwen. Un veleicht rant doa noch Krankheit rut. Weetst du, ekj hab väl to väl Alkohol en mien Läwen nenjekjräajen. Ekj hab aul väl mea aus een Bia en mien Läwen nenjekjräajen. Daut hab ekj nich aul jehieet, nä? Daut es soo. Ekj hab. Es nich soo lang, oba de korte Tiet, waut ekj daut deed, väl to väl. Een Sip es to väl. Ekj hab aul väl mea aus daut jenomen. Halleluja, ekj sie frie. Noch lang emma jewast. Oba ekj pruft mie äwa dit. Ekj saj, wan dit hab ekj miene Läwa actually aunjedonen. Un daut loont sikj, doa äwa Buße to doonen. Because väle, väle Menschen, dee sent Drinkja jewast, stoawen oba aun daut, waut see Drinkja jewast sent. Wiels met de Tiet de Läwa woat kranka un kranka un kranka un mea un mea un mea Trubbels. Oh, dis Mensch es bloos krank, dee weet daut nich, daut kjemt noch emma von de Drinkjarie häa. Dee stoaft noch emma aun daut Drinkjen, wan dee aul 20 Joa trigj haft oppjehieet met drinkjen. Un dee stoaft wäajen daut Drinkjen. Un dit es ons Läwen vekjieet. Wie sent de Tempel vom Heiljen Jeist. Daut es nich, ha, een Bia, ha, eemol proowen. Mie ankat bloos eemol Drugs to proowen. Hey, Jugend, Es hia irjentwäa bie, dee sajcht: "Ekj well daut bloos eemol proowen"? Dan well ekj die vondoag eene Woarnunk jäwen. Eemol proowen, dan hast du een Sot jeseit en diene Seel. Een Sot. Jieda Sot woat eene Frucht brinjen. Jieda Sot, Jugend, hieet mie clear and loud. Jieda Sot woat eene Frucht brinjen en diene Seel. Wan du dis Fool best, waut daut lachat, ha, eemol proowen een Sot en miene Seel, nich en miene. Weetst waut? Daut es krakjt nu, woo du sajchst, daut es nich, Gott haft jesajcht, un soo es et. Daut es krakjt nu, woo ekj saj, daut es eene kjliene Sind. De Sind met en de long run brinjt dän Doot, sajcht de Bibel. De Sind brinjt dän Doot, aus kjlien ooda groot, de Sind, dee brinjt dän Doot aun een Onjleewjen, uk de Wadajebuarne. Wan du blifst en de Sind, dee woat die daut Läwen vekorten. Un daut es de Kaputtmoaka. Daut es de Kaputtmoaka. Wie haben ons kjeenmol jefaulen loten. Weetst waut, du best met een Pries jekoft. Met niea Wien betolt. Du kaust niea Wien drinkjen, wua du satisfied best, wua du oppjebut woascht, wua du Gloowen kjrichst, wua du aum Leew un Fräd un Jeduld un Eenichkjeit un lang uthoolen wausen deist. Nu woa ekj daut vetuschen von waut mie krank moakt. Saj nä. Saj nä. Nich mie. Nich mie, mien Hus. Nich mie, mien Hus. Un fa kjeenem es et to lot. Soo aus et fa mie nich to lot wia, es et fa die nich. Wie haben bloos eene Entscheidunk moaken. Gaunz steenfaust. Because Galata sajcht daut. Lot die nich deceiving. Gott woat sikj nich spotten loten. Waut emma een Mensch seit, daut woat hee arnten. Wan dee seit von daut Fleesch, dan woat hee vom Fleesch von corruption reaping. But wan dee seit vom Jeist, dan woat de Jeist von eewjet Läwen arnten. Un daut es aul hia. Wan ekj em Fleesch bloos sie, daut woat corruption brinjen. Oba wan ekj em Jeist sie, dan woat daut eewje Läwen hia aul rutschälen. Hia aul. Wie lieren nich noch een Dach. Wie läwen vondoag soo aus hee es. Un daut eewje Läwen woat rutschälen, un de Fleeschesfrucht woat rutschälen. Wie haben nich ons loten deceiving un sajen, eene Sot schot nich. Eene Sot von Onjerajchtichkjeit es to väl. Reema 6:23. Sind brinjt dän Doot. Un en Spricha 8:36 sajcht daut, wäa doa sindicht jäajen mie, deit siene Seel orrajcht. Dit von mie, dit von Weisheit. Wäa jäajen Weisheit sindjen deit, dee deit siene Seel orrajcht. Un aul dee, wäa mie schlajcht lieden kaun, sajcht Weisheit, leewen dän Doot. Un Weisheit es Läwen. Doawäajen sajcht et en Spricha, mien Sän, mien Sän, binj miene Wieed om dien Hauls es een Haulskjäd, wiels Weisheit brinjt die Läwen. Daut sajcht, du deist orrajcht jäajen diene Seel. Psalm 41:4 sajcht, ekj saj, Herr, hab Metleet aun mie, heel miene Seel, wiels ekj hab jäajen die jesindicht. Kjenn wie daut hieren, onse Seel woat vewindt derch Sindjen? Jiedet Mol, wan ekj sindj, wan du deist sindjen, woat onse Seel vewindt. Un daut brukt jiedet Mol Heelunk, wan wie Buße doonen. Ieescht doo wie Buße un dan mott wie fa onse Seel Heelunk aunnämen, derch Oppstonungskrauft. Daut heelt onse Seel, wan de Heilje Jeist es. Un de Varsch haud wie ieescht, bewoa dien Hoat met aules waut du hast, wiels doa rant daut Läwen rut. Diene Seel, doa rant daut Läwen rut. Un Numma 4 es, Spricha 10, Varsch 23. Hia sajcht hee, toom Beeset doonen es fa een Fool soo aus een Sport. Beeset doonen es fa een Fool soo aus een Sport. Waut es daut? Dee Persoon woat wellich irjentwaut twei moaken, irjentwaut kaputt moaken, bloos toom Fun haben. Bloos de Menschen sellen äwa am lachen, bloos de Menschen sellen sajen, wow, dee woagt sikj waut un sikj fein feelen. Dee, een Fool, dee deit Beeset soo aus een Sport. Un daut es wua wie wellen fa oppaussen, daut wie daut nich sent. Un daut es eena, dee sajcht, daut es dit. Sajcht hee, sien Dad haud am emma Dinja jeholpen, aus hee wia een junga Jung jewast. Jiedet Mol, wan hee wia losjefoaren, hauden de Reifen jepiept. Un sien Dad haud jesajcht, daut es nich needich, daut de Reifen motten piepen bie losfoaren. Un hee haud jesajcht, waut weetst du? Oba weetst waut dee wist? Dee wist daut, Prosperity woat dän Fool kaputt moaken. Wiels dee wist, daut daut kjeem von sien Jelt. Un dee wist, daut wan de Jung daut blift läwen, daut woat dän kaputt moaken, de prosperity waut ekj hab. Because dee jleeft, ekj hab un ekj kaun. Dan woat dee foolish met daut omgonen. Soo, wan du weetst, du deist een Sport aus een Fool, hia opp. Von doa. Un dan Numma 5 es Spricha 19:1. And perverse in his lips. Perverted sennen aun siene Leppen, daut es een Fool, sajcht hee. Perverted. Waut es perverted? Perverted. Daut es eena, waut met siene Leppen emma schwinschet, vedreit räden deit. Un daut meent mea aus bloos lieejen. Ooda lastren, ooda aundre spottvoll räden. Daut meent een onjehuarsamet Mul haben. Waut doa emma aules mott sajen, out of line. Aules aundasch aus Gott sien Wuat daut sajcht. Emma jäajen de Woarheit. Daut es een perverse, vedreide Leppen. Dee mott emma aules aundasch sajen aus waut et es. Toom Biespel. Wie wudden jistren haben, nä, wie hauden nich, oba wan ekj wudd sajen, ekj saj een Biespel. Wie hauden een grooten Storm jehaut. Un dee wudd vondoag sajen, wie hauden mau een bät een kjlienen Storm jistren. Ooda wie wudden een grooten Räajen jehaut haben. Nu hauden wie mau een bät een kjlienen Räajen jehaut. Ooda du wurscht een Deel haben Ei jekjräajen, un sajen, hab ekj weens mau een bät waut Ei jekjräajen. Dit es een perverse Leppen. Vedreide Leppen, waut rein emma aundasch sajen aus waut de Woarheit es. Emma sikj met daut fellen. Un daut es een Mensch, dee Fool kaust du opp noch nich vetruen. Because du weetst kjeenmol aus de Woarheit rät. Dee rät rein emma daut Jäajendeel. Un wan daut Läwen doa nu jinkj aus waut dee sajcht, dan wudd wie emma bäten. Daut es emma krakjt daut Jäajendeel aus waut et actually es. Un wie weeten daut oba. Daut Markus 11:23 sajcht, daut waut du sajchst, daut waut du hast. Soo daut sajcht nich daut waut du meenst, daut waut du sajchst. Een Fool wudd sajen, oh, ekj meen daut nich soo, kaust du nich vestonen? Dan vetruen de Menschen dee nich un sajen aule Sachen, dit haft hee jesajcht, dan sajcht de Fool, wieda rieekjt dee noch nich, dan woat hee die toom Fool moaken, wiels du hast dän siene Wieed fa Woarheit jenomen. Wiels du rätst Woarheit, du jleefst, dee rät uk Woarheit, un dee haft jeläajen, dee deit Jäajendeel räden, un dan moakt dee die toom Fool, wäarent dee selfst een Fool es. Emma aundasch räden aus waut et es. Un du hast daut waut du rätst. De Bibel sajcht daut, Jesus sajcht nich doa, daut waut du meenst hast du, daut waut du sajchst. De Jeistawelt operate bie waut du sajchst. Saj daut waut Gott sajcht. Spricha 28:26 sajcht doa, self-confident knows it alls will prove to be fools. Self-confident un die Selfstvetruen, un du jleefst, du weetst rein aules, daut woat sikj proowen, daut du een Fool best. Wiels Gott sien Wuat sajcht ons, wie sellen ons nich opp ons selfst veloten. Hee haud de Varsch hia uk aul, Spricha 3, 5 un 6, daut sajcht, velot die opp dän Harn met dien gaunzet Hoat, nich opp dien Vestentnis. Un en aul diene Wäaj aunerkjan am, un hee woat diene Wäaj jlikj moaken. Un Numma 6, Proverbs 29:11, daut sajcht, a fool utters all his mind. Een Fool mott emma aules sajen waut hee opp sien mind haft. Dee sajcht bloos aules. Daut wia ekj. Sajcht hee, een Fool sajcht, I'll just give them a piece of my mind. Daut saj wie opp Enjlisch, ekj woa een piece von mien mind jäwen. Dee mott doch weeten waut ekj meen. Dee mott doch weeten waut ekj sie derchjegonen. Dee mott doch hieren waut ekj von dit jleew. Weetst waut, hool dien piece of mind bloos tus, wiels mie fält daut nich un dän Näakjsten daut nich. Ons fält nich een piece of mind von eena von die. Ons fält de peace of mind von Jesus Christus. Soo, doawäajen woa wie ons lieren, wie brucken nich aules sajen, nich emma woo wie ons feelen. Sometimes es et toom Schoden, wan wie daut doonen. Un een Fool, woo sitt daut niemols aun? Dee jleeft, dee mott daut bloos sajen. Un doa woa wie ons aun vebätren, wie brucken nich aules sajen. Un dan sent doa uk dee, dee kjrieen eene Openboarunk. Un dan sajen see, eene Openboarunk äwa irjent eene Persoon. Woa wie sajen von hia bennen, dee seenen daut dee strugglen met Dinja, dee haben veleicht even eene Vision jeseenen, ooda jehieet. Un dan weet de gaunze Kjoakj daut, daut es bloos de Persoon selfst nich. Daut es een Fool. Gott säd die daut nich, om die soo utblosen. Gott säd die daut toom enstonen fa dee Persoon. Toom fa dee bäden. Un wan wie soo fool aus daut sent, dan woat Gott ons nich met jratre anointing anointen, because ons es nich auntovetruen. Wie sent een Fool met daut. En Ecclesiastes 2,14 sajcht daut: "Een Fol, dee jeit em Diestren." Un de Bibel sajcht dan soo kloa en 1. Johanes 2 Varsch 9 un 11: "Wan ekj nich en Leew go, dan go ekj em Diestanis." Soo, wan du irjentwaut hast jäajen irjenteenen, dan äwasto daut. Vejeff, froag Gott om Vejäwunk. Wiels, wan du nich Leew hast, dan best du em Diestren, sajcht de Bibel. Wan du dien Brooda hatesch, wan du diene Sesta hatesch, du deist Schlajchtet räden, daut es nich Leew, dan sent wie em Diestren. Un daut sajcht, een Fol jeit em Diestren. Soo, wan wie nich wellen een Fol sennen, dan motten wie vejäwen, wie motten ons vejäwen loten un wie motten em Licht läwen, soo daut wie nich Fol sent. Un soo lang aus Diestanis blift, blift uk Sind. Wua Licht es, doa es nich Diestanis. Un Sind brinjt dän Doot, even aun dän Säajen un Prosperity. Sind woat even Prosperity doot moaken. Even wan wie noch soo sea jleewen, dit Joa woa ekj prosper. Wie jleewen, wie woaren toonämen. Oba wan Sind vestoaken es en ons Läwen, daut woat ons daut doot moaken. Soo, wie haben daut aufstonen, wie haben bloos Buße doonen. Un daut sajcht en Ecclesiastes 10,12 sajcht daut, de Leppen von een Fol, dee woaren sikj selfst oppschlucken. Un en Proverbs 13,2 sajcht daut, een Mensch woat äten de Frucht von siene Leppen. Wiels en Proverbs 23,7, wiels daut hee denkjt en sien Hoat, soo es hee. Un dit es een grootet, dit woa wie venämen. Dit es Psalm 14, Varsch 1. De Fol haft en sien Hoat jesajcht, doa es kjeen Gott. Un mieeschte Gleewende, wudden sajen, Sind hab ekj noch kjeenmol jesajcht. Sind saj ekj bloos nich. Hab ekj kjeenmol jesajcht, daut et kjeen Gott jeft? Veleicht met de Mul nich, oba met de Woakjen. Woo derch Sind sajen, hia ekj, krakjt derch met sajen, hia een bät, doa een bät, ekj jleew, daut woat mie nuscht schoden. Wudden wellich een onheiljet Movie watchen, bloodje Games spälen, bloodje Movies, pludren, ooda faulsch aundre belieejen, ooda stälen, waut emma, aul dee Dinja. Wan wie daut doonen, met daut saj wie, daut jeft nich een Gott. Wiels wie stonen daut nich too, daut hee ons sitt un daut wie kjennen frie sennen. Doawäajen saj wie met daut, daut jeft nich een Gott. Un daut deit een Fol, dee läft soo daut. Sajcht daut veleicht nich met siene Wieed, oba dee läft soo daut. Dee jleeft nich, daut dee kaun frie sennen. Dee jleeft, fa am es daut nich. Dee jleeft, daut woat nich schoden, daut es mau een bät. Un daut es, wiels wie een Fol sent, doawäajen doo wie daut. Un de Numma 10 es, een Fol es uk sacht toom jleewen en sien Hoat. Un daut sajcht daut Lukas 24,25. Dan säd hee to an: "Jie foolish ones, un sacht em Hoat toom jleewen." Un daut es besonda en Relijoon, doa sent, doa wia wie Fools. Aus wie en Relijoon läwden, wia wie besondre Fools, sacht toom jleewen. Aules sajen, daut woat nich soo sennen. Even wan see ons daut weisen met de Schreft, sajen: "No, Jesus haft jeendat." Un wie wudden sajen: "Dit es jlikj mea fa de Christen, dit es fa de Juden." Un dit wia unja dän oolen Bunt. Un daut es een Fool. Fool deit sea sacht jleewen, sea sacht wausen, wan wausen. Soo, doawäajen woa wie nich een Fool sennen. Wie wellen ons prüfen. Wan ekj hia waut saj, sie ekj dan rein fuaz reed, daut bloos opptonämen un to jleewen? Dan best du nich een Fool. Wan du reed best, diene Jedanken to endren un dien Wuat hia opptoläajen, un dan woascht du derch 2026 prospering väl dolla aus 2025. Wäajen waut? Wiels wie doonen emma mea, emma bäta. Un daut es, wua wie han wellen derch 2026. Ekj hab hia een bät Deut Varschen derchjegonen, horcht daut lota wellich eemol un läst junt daut no un prüft junt actually noch dolla tus. Wan wie ons Läwen prüfen, nu derch de 21 Doag von Fausten, un saj: "Aules, waut ekj aus Fool jedonen hab, nich mea. Ekj doo Buße, ekj drei wajch von daut un ekj läw aus een jerajchta Maun un ekj woa läwen, soo aus Gott daut jefelt, met väl Frucht droagen derch 2026." Un daut kjenn wie bloos derch Gott sien Wuat, wan wie doa ons Rikjdom doabennen oppsprinjen, daut doabennen wausst, dan haft daut een Grunt, dan woat daut bestonen, dan woat daut een Säajen sennen un daut woat ons nich destroyen. Oba wan wie foolish met Dinja omgonen, dan woat ons eejnet Rikjdom, waut wie väl jleewen, dan ons kaputt moaken. Un daut woa wie nich haben. Daut woa wie nich loten, daut wie woaren to Schaund gonen met waut wie jejleeft haben. Un wan wie woaren met dit Wuat ons prüfen un oppläwen, wie woaren kjeenmol to Schaund gonen. Nevers. Auf irjentwäa, kaust du irjentwua sennen, weetst waut, actually, ekj hab aul foolish jehaundelt. Ekj hab foolish jehaundelt. Un weetst waut? Dee, wäa siene Sind bekjant, dan es hee tru un jerajcht un wauscht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Waut fält ons mea von ons Läwen aus daut to weeten? Ekj sie to kort jekomen, ekj hab met Dinja foolish omjegonen. Krakjt nu fa ekj mie schäm. Weetst du, wan ekj jieda Punkt jie wudd jesajcht haben, waut ekj jedonen hab, dan wudd jie nich mea wellen de Bootschoft horchen. Wudd sajen, wäa lieet ons doa? Wan du nich selfst jerajcht best, wäarent ekj jleew, wie sent aul nich. Wie haben ons jedeemootijcht. Dan woa wie ons to seenen kjrieen. Wie woaren sajen, weetst du waut, actually, hia mott ekj mie vebätren. Un daut es ne Freid. Because ieescht kjemt instruction, correction, protection. Soo, wan wie wellich sent, om Buße doonen fa woo wie aus een Fool jehaundelt haben, dan sent onse Sinden vejäft, aufjewoschen, jeheilicht, met aules, waut oajch wia. Un dan sent wie reed, om 2026 to prospering like never before. Amen. Well jie oppstonen? Ekj well noch eemol sajen. Ons to seenen kjrieen es nich ne Schaund. Fool bliewen es ne Schaund. Fool bliewen es ne Schaund. Oba to seenen kjrieen, daut es Heilijunk un daut es Läwen. Because dee, wäa sikj to seenen kjricht, daut es dee, wäa prospering deit. Un nu woa wie bloos onse Henj opphäwen un woa wie Dankscheen sajen fa dän Heiljen Jeist. Daut du best de Weisheit, waut mie lieet. Du best dee, waut mie convicting deit von Jerajchtichkjeit. Un ekj hab mie entscheiden, en Jerajchtichkjeit to läwen. Doawäajen bekjan ekj, ekj hab väle foolish Dinja jedonen en 2025. Even aus een Christ. Oba ekj drei wajch doavon. Un ekj froag Vejäwunk bie Gott em Himmel. Un ekj näm de Vejäwunk uk fuaz aun. Un ekj veloot mie opp die, Heilja Jeist, daut du woascht nu 2026 mie leiden en Weisheit. Wiels ekj well trajcht jewast sennen. Un daut ekj ne direction hab. Un daut ekj unja protection sie. Amen, amen, halleluja. Wäa es soo dankboa? Gott haft et jehieet. Because daut Jebäd von een jerajchten Mensch moakt väl ut. Un wan du jerajcht best, du hast actually daut jemeent, waut du sajchst, dan haft Gott vom Himmel, ons Voda, ons jehieet. Jesus, wie danken die doafäa, daut du hast dän Wajch nom Voda opjemoakt, soo daut de Voda ons actually hieren kaun un onse Hoaten seenen kaun. Wie danken die doafäa. Wie danken die doafäa, daut du ons hieescht un daut du ons sitst. Wie danken die doafäa, daut dit Joa en 2026, daut wie kjennen Gloowen haben fa prosperity. Ieeschtens en onse Seel un dan en aule aundre Dinja. Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die doafäa, daut du emma Hopninj hast, emma Licht. Doawäajen bäd wie krakjt nu, Jroots, daut jieda eena hia bennen, dee woat soo jleewen aus Abraham deed. Jieda eena hia bennen woat soo wrestling fa sienen Säajen aus Jakob deed. Jieda eena hia bennen woat soo to vetruen gonen aus Josef jinkj. Jieda eena hia bennen woat bloos mol soo obedient, soo jehuarsom sennen aus Moses wia. Un ekj bäd, daut jieda eena hia bennen woat soo aunnämen aus Joshua deed. Un daut jieda eena woat dän läwendjen Gott aunnämen, soo aus Ruth deed. Un daut jieda eena von de Helden hia bennen woat soo kloa hieren aus Samuel deed. Jieda eena woat soo bäden em Gloowen aus Elia deed. Jieda eena woat foljen, soo aus Elisha deed. Jieda eena woat em Kaumf, em Kjrich gonen, soo aus Deborah deed. Un jieda eena woat fa sien Volkj oppstonen, soo aus Esther deed. Jieda eena woat en Gott siene Jäajenwoat unja de Flichten vom Schauten setten, soo aus David deed. Un jieda eena woat de Weisheit kjrieen vom Himmel, soo aus Salomo haud. Jieda eena woat profezeien, soo kloa un soo dietlich aus Jesaja deed. Jieda eena woat oppbuen derch 2026, soo aus Jeremia deed. Aules waut doljebroaken es. Jieda eena woat fausten un bäden, soo aus Daniel deed. Un jieda eena woat de Velorne daut Evangelium prädjen, soo aus Petrus deed. 3000 Seelen en een Dach. Jieda eena woat soo äwakomen aus Paulus deed. Un äwa aules. Jieda eena woat soo leewen, soo läwen, soo lieren, soo gonen, soo vestonen, soo vejäwen, soo aunnämen, soo jerajchtfoadich woaren, aus waut Jesus selfst es. Jesus, wie danken die. Du aus Huagenpriesta. Von die lieren wie, wie lieren von onse Väavodasch em Gloowen. Oba äwa aules woa wie soo woaren aus Jesus es. Du kaust veleicht irjent een Charakta, waut ekj hia oppjenant, sajcht, that's my favorite. Oba weet jie, waut mien favorite es? Daut es Jesus. Jesus es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Jesus haft die de Sinden vejäft. Jesus bekjeem Sind. Jesus bekjeem Krankheit. Jesus bekjeem oam. Jesus leet siene prosperity loos, soo daut wie kjennen prosperen. Jesus, wie danken die. Jesus, wie danken die. Best du enne Tiet von Fausten un Bäden? Best du enne Tiet von Fausten un Bäden? Dan es dit eene Tiet von Bäden un Fausten. Jesus, wie danken die. Wuarom woa wie nich woanämen, krakjt nu, at this moment, aus Kjoakj, wie fausten, wie bäden. Woa wie bloos mol bäden. Woa wie bloos mol bäden. Woa wie mol em Tongen bäden, jieda eena. Un wan du noch nich em Tongen bätst, dan bäd met diene Wieed. Un dan sent doa veleicht doa irjentwua soone, dee sajen: "Oh, du motst utjelajcht." Nä, du brukst nich. Ekj säd bäden. Ekj säd nich prädjen em Tongen. Ekj säd bäden. Bäden doo wie Gott aunbäden. Prädjen doo wie Menschen lieren. Bäden, dan doo wie ons oppbuen tweschen ons un Gott. De Bibel haft noch kjeenmol jesajcht, lajcht ut, wan em Tongen jebät woat. Un wan daut utjelajcht woat, dan sent de Menschen doa. Doa hab wie utjefungen. Amen. Doa hab wie utjefungen, wan daut utjelajcht woat, dan sent de Menschen mea aus een Joa lang doll äwa de Utlajung. Soo, dee waut emma sajen, daut mott utlajen, weetst waut, du woascht doll sennen, daut hia woat utjelajcht woaren. Un noch een Dinkj, weetst waut ekj jleew, wan wie em Tongen bäden, un wan daut aula woat utjelajcht woaren, dan woascht du opphieren met bäden, because du jleefst nich, waut de Heilje Jeist derch die bäden deit. Soo, woa wie bäden, wiels et es eene Tiet von Fausten un Bäden. Sha'agara la basoka yara la ba ba ba. Wan jie wellen no väaren komen, hia toop stonen aus een prophecy, aus een team, en Eenichkjeit em Gloowen, en one accord, komt bat väaren. Un woa wie ons toop foten un woa wie mol en een accord, soo aus Aposteljeschicht bäden deed, soo bat de Plauz sikj scheddat. Een accord, daut meent aula em een un selwja Gloowen. Sharika pa tera la ba ba sakaya la ma sakaya la ba hai. Robo bo bo bo. Rebe be be sekaya la ba sai. Robo yina sakayita la ba sakaya la ma sai. Robo bo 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 bo. Sigrana sakaya la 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 sakaya la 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 la. Ro o ba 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 sakayina na na setere le be be be. Ruba sakayita la ba setere le be be be. Ruba sakaya la la sere le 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 le. Runinya mama masikayina na mama masikaya la la la. Häw diene Stemm opp, fang aun to bäden. Low am, dank am, pries am. Met Wieed, oba uk met Tung. Ropopopo sakayara la basetera la nana sakayara la bahai. Logrene setere le be sakrengenina na mayene setere le be be be. Rupu yina sakiyara la la seke yara la la la. Ropo yono sokoyina mamamai. Runi nina yudida babayene setere le ke heka maya hotoro lo bohoi. Singini di libi sikrina sukura la yahai. Rubu yina na mayene sitaya la la baba basakaya la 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 la. Robobo erele behe kara la basakaya la dadai. Luyinini sikira la basukuya la baba baba. Robobobo sekene setere le be sekrene setera la baba baba. Robo yene sekia la la yana na no siria la baba yana sara la bahai. Rusa kainina na masitiri li basukuya la bahai. Robobobo yana nanai. Rone ene here he payaya ho. Segrene etere le behe. Sukruta yana sai. Luri yapa hai. Lobo o ane sekene se tu u kara la basakro o kaya da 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 da. Ro terele be sekrene se terele. Ro to yara la basako yara la da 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 da. Ru u kaya baba. Limi sitira la basukru niña na masaka yari la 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 la. Lobo soko yitara la bayana setira la basikriña na na. Robo yono soko yira la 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 la. Lo yerele be be be. Robo bobo soko yara la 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 la. Saka yara la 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 la. Roto to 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 yina saka yara la ba ba ba. Usi kana soko ya la ba ba ba. Robo bobo saka yara la ba ha tara la ba ha serele be he kara la ba ha. Oh, heb diene Henj opp un low däm Harn fa woo goot hee es. Fa de Hopninj, waut du fa die hast. De Hopninj vom Licht un vom Läwen. Daut du kaust opp däm Wajch gonen, waut Jesus Christus selfst es. Daut du kaust daut Läwen haben, waut Jesus die jejäft haft. Daut du kaust de Woarheit haben, waut Jesus selfst es. Dank un Low am doafäa. Un bäd, soo daut du jleefst, waut du bädst, daut hast du. Wiels daut steit jeschräwen, wan wie bäden un jleewen, dan hab wie, waut wie froagen. Un du hast kjeene Idee nich, waut dien Jeist bät. Un du woascht Breakthroughs seenen un du woascht sajen: "Von wua kjemt dit?" Du woascht selfst nich aundasch kjennen aus diene Henj opphäwen, Gott danken un lowen, wiels daut kjemt vom Himmel. Daut kjemt vom Himmel. Daut kjemt vom Himmel. Roto tora la ba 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 sakaya la ba sakra nyanana. Ro bo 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 bo. Ra ba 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 sakaya la na sikrina sakaya la la. Luriyina sakaya la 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 setera la ba ba ba. Ro bo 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 bo. Re be be be. Sekrene setera la ba hai. Jesus, wie danken die fa daut du goot best. Äwa aules goot. Du hast ons jewoschen. Onse Sind wieren crimson red. Stained wia wie met crimson. Un du woschst ons witta aus Schnee. Froag Jesus mol, daut hee ons die woat wiesen, von waut du best loosjekoft. Froag am, waut daut jekost haft. Jesus, wies ons. Waut haft daut actually jekost? Von waut sie ekj actually jerat fa aule Eewichkjeit? Are, ru, ru, ramamo, sirilibi, ralulu, ramaiu. Shihi papa, shihi papa, shimishi, sobobobo. Roboso koira la basai. Repetere le baho. Rupa sakaya la bahai. Rototototo. Weetst waut, wan die daut hia too lang woat, du kaust veleicht no Hus foaren. Dee waut doa fausten un bäden, dee haben nuscht waut aundret aus fausten un bäden. Dee jeit daut aules waut dee kjrieen, nu doonen gaunz baste. Jesus, wie danken die. Jesus, wie danken die. Jesus, wie danken die. Jesus, wie danken die. Yeshua, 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 Yeshua. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Son of David, the Son of David, Yeshua, the Son of David. Ooh. Ooh, thank you. Thank you, Jesus. Jesus, dankscheen, daut du hia best. Jesus, dankscheen, daut du hia best. Jesus, dankscheen, daut du hia best. Aus doa irjentwäa dee sajcht, ekj wudd jlikj noch Henj oppjelajen, Jebäd haben, veleicht fa Krankheit, wajchschekjen, deliverance, ooda irjent, du feelst die sea schwak ut un du sajchst, weetst waut, ekj well actually noch Jebäd haben. Ekj well stoakj derch disen Fast gonen. Lent hia opp un ekj well Henj opplajen. Daut doonen waut de Bibel sajcht. Dee sajcht, laj de Henj opp un wie woaren. Wan wie daut doonen, dan doo wie bloos daut, waut Gott ons en Jeboot vejäft haft. Wan jie aula stoakj sent, bat dän feften Dach met Fausten, Halleluja. Dree Doag wieren schwoa, jistren noch väl leichta, un vondoag sea leicht. De fefte Dach, daut es emma von Jnod, ekj feel, daut es nich aus Jnod vondoag. Excitement, Fräd, stoakj. Un kaun nich jleewen, daut et de fefte Dach es. Daut jeit soo bosich. Soo, wie woaren de Tiet utnutzen. Un wan du west Jebäd haben, komm krakjt nu fuaz no väaren. Häw diene Henj opp un er woat groot. Hee es dee, waut die jeft. Hee es dee, waut die vejeft. Hee es dee, waut die frie sat. Hee es dee, waut die heelt. Hee es dee, waut die prospering deit. Hee es daut, waut die leeft. Hee es daut, waut du sajchst: Met die sie ekj sea tofräd. Ooh, sharalababa, saralababa, ralababai. Robo, rolololololo, yaralababa, saka, yaralabahai. Ro, torolopopopo, saka, yaralalala, ha, yaralalala. Weet jie, waut de Bibel noch sajcht von em Tongue bäden? Dee sajcht, wan du deist em Jeist bäden, ekj jleew, et es en Judas, doa sajcht daut, dan deist du dien aulaheilichsta Gloowen oppbuen. Soo, wan du em Tongue bätst, du steist hia un bätst em Tongue, häfst hia, du deist dien aulaheilichsta Gloowen oppbuen. Un waut hab wie, wan wie jleewen? Krakjt daut, waut wie jleewen. Doawäajen es daut wichtich. Wan wie hia em Tongue bäden un wie henjen onse Henj opp un danken, daut es von ons selfst vejäten. Daut wie opp eemol kjennen vom Himmel receiving, because wie wellen nich receiving von de Persoon, waut de Persoon selfst es, plus daut, waut en de Läwen von Christus es, jo. Oba uk vom Himmel, daut et kaun vom Himmel raufkomen, waut Gott ons vesproaken haft. Rototora la baba sakayara la bahai. Robobobo sokoyira la basakayara la bahai. Rodededereliya hakara la bahai. Rosokoya, ekj spräakj krakjt nu stoakj, fisisch, seelisch en dien Kjarpa. Soo aus du en diene Sied prospering deist, soo woascht du en jieda area prospering. Ekj saj, dien Kjarpa es stoakj en de Fräd vom Harn. Hab diene Fräd em Harn un du woascht seenen, woo stoakj du woascht derchgonen. Jesus, ekj dank die fa de Krauft, waut du krakjt nu en sien Kuffel latst nenschellen, bat et es äwaschelt. Ekj saj, krakjt nu felt daut Kuffel opp, gaunz bat et es äwaschelt. Mea, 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 äwaschelt, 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 noch mea, noch mea. Gaunz voll. Dankscheen, Jesus. Krauft vom Heiljen Jeist. Du best stoakj en Christus Jesus. Ekj saj em Nomen von Jesus Christus, du woascht prospering en jieda area, soo aus diene Seel prospering deit. Du woascht Krauft haben derch dise 21 Doag von waut emma du fausten deist. Du woascht Krauft haben derchtofieren. Du woascht doa väl stoakja rutkomen aus du best nenjegonen. Kjarpa, it is well with your soul, uk dien Kjarpa. It is well, it is well, it is well. Dankscheen, Jesus. Ekj spräakj daut daut, waut hee vejleeft, daut woat passieren. En Jesus sienen Nomen. Ekj saj, krakjt nu, Jesus, fa waut hee jleeft, daut woat passieren. Fa waut emma du dien Gloowen jesat hast, daut woascht du kjrieen. De Herr sajcht, ekj well die äwen de Velangen vom Hoat jäwen. Dee well ekj die jäwen. Ekj bäd Krauft. Un daut hee woat prospering, soo aus siene Seel prospering deit. Ekj release anointing, resurrection power en Jesus sienen Nomen. Ekj saj, krakjt nu, Jesus, em Nomen von Jesus Christus. Daut see horchen. Ekj saj em Nomen von Jesus Christus, Heilungskrauft, Oppstonungskrauft, gaunz von opp dien Kopp bat unja de Feet. Jiede Krankheit felt nu bat opp de Grunt. Ekj vebeed de Krankheit en dien Kjarpa. Un ekj saj daut du woascht prospering en diene Seel un en jieda area von dien Läwen. Ekj release anointing. De anointing brakjt daut Joch von Krankheit. Krakjt nu, Jesus. At this moment, jiede Krankheit velat. En de authority en dän Nomen von Jesus Christus. Dankscheen, Jesus, fa Heilunk. Fia. Fia. Heiljet Fia derch dän Kjarpa toom utreinjen. Utreinjen. Es doa een Dinkj, besondret Dinkj, wua ekj wudd sellen vebäden, waut du wurscht jlikjen mie opptonämen? Woascht du daut sajen? Ekj saj, krakjt nu, em Nomen von Jesus. En este momento de nuevo en el nombre de Jesús. Daut dien Hoat Que tu corazón sea sano. Wiels Jesus haft een Pries jetolt. Porque Jesús pagó el precio. Daut du kaust jesunt sennen. Que tú puedes ser sano. Un gaunz frie. 100% libre. Un frie. Y en paz. Jleefst du daut? ¿Tú lo crees? Dan sajcht de Bibel, Entonces dice la Biblia du hast de Krauft, que tienes exactamente eso waut du vejleefst. de lo que tú crees. Un ekj saj, krakjt nu aun de authority Yo en ese momento digo en la autoridad von Jesus Christus. del nombre de Jesús. Heilung. Sanidad. Sanidad. Completamente sanidad. En el nombre poderoso Jesucristo. Ekj bräakj de Kjäden von Flucht. Krakjt nu, Jesus. Jesus sien Bloot es jenuach. Toom die wauschen un frie moaken. Wua du nu froagst. En Jesus sien Nomen. Ekj spräakj Heilunk aun diene Beena. Declaro sanidad en tus pies. Ekj saj gaunz volle Jesuntheit. 100% sanidad. Soo aus jeschräwen steit. Como está escrito. Daut es aule Foadich un betolt. Ya está pagado y libre. Recíbelo. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Anointing von Heilunk. Amen, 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 amen. Halleluja, halleluja. Halleluja. Ekj bäd, daut du woascht stoakj sennen. Jo, waut sajcht hee doa noch? Stoakj. Ekj bäd stoakj en diene Seel, daut diene Seel woat prosperen. Soo aus diene Seel woat prosperen, soo woascht du en diene Jesuntheit prosperen. Un en aule areas von dien Läwen. Prosperity em Nomen von Jesus. Krauft, Jesuntheit, stoakj. Ekj release de anointing von Jesus Christus. Jieda Joak, waut noch fält to bräakjen, daut brakjt wäajen de anointing. Jesus, wie danken die doafäa. Dankscheen, Jesus. Halleluja, halleluja. Halleluja. Ekj saj, krakjt nu, Groß, daut du woascht stoakj sennen. Daut du woascht, diene Seel woat prosperen. Focus aun diene Seel un lot dee prosperen, soo daut du jieda area em Läwen woascht du prosperity seenen. Ekj spräakj de perfect Wellen von Gott, dän woascht du utfinjen, derch daut diene Seel erniet woat. Daut du woascht vollstendich läwen, soo aus Gott dän Plon fa die jesat haft. Ekj saj, aules mott sikj ut dän Stich riemen, aules waut nich Christus met siene Jedanken metstemt, ooda irjentwaut. Daut riem ekj ut dän Stich un ekj saj em Nomen von Jesus, Fräd äwa dit Mind, Leew un Jeduld en Jesus sienen Nomen. Ekj saj, daut du woascht prosperen, soo aus diene Seel prosperen deit. Prospering, soo aus diene Seel prosperen deit. Ekj spräakj, daut diene Seel woat aunfangen bosich to prosperen. Dee woat aunfangen bosich Schalen auftoschalen, waut von Läajes sent, waut von Video sent, waut von aunjeschmäat sent. Daut saj ekj, woat sikj looswekjlen, soo aus eene Schal von eene Sippel aufjeschalt woat. Daut diene Seel soo doa aufjeschalt woat von daut Onheil. Un daut du woascht prosperen, soo aus Jesus jesajcht haft. En Jesus sienen Nomen. Ekj saj, du woascht prosperen. Du woascht stoakj sennen. Ekj spräakj de prosperity, waut äwa die sennen, soo aus diene Seel prosperen deit. According to Gott sien Wuat. Daut du woascht en jieda area prosperen, soo aus Gott daut vesproaken haft. Daut du woascht dien Läwen priefen, oppleien met daut Wuat, un du woascht prosperen. Du woascht toonämen, waut Menschen nich bejriepen, oba Gott vesproaken. En Jesus Christus sienen Nomen. Ekj release anointing. Anointing, waut daut Joak bräakjen deit. En Jesus sienen Nomen. Halleluja. Halleluja. Jesus, wie danken die, daut diene Scheenheit ons hinjaraun rant. Dee rant mie hinjaraun. Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Läwen han ekj sie hanjejäft. Ekj jäw die aules aun. Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Jesus, dankscheen, daut Scheenheit ons hinjaraun rant. Yes, daut gaunze Läwen es hee tru. Daut gaunze Läwen. Soo goot, soo lang aus du mie jefst daut Läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen best du tru. Mien gaunzet Läwen best du goot, soo goot. Soo lang aus du mie jefst daut Läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Ons gaunzet Läwen woa wie sinjen von de Scheenheit von Gott. Soo, wie sent bat hia jekomen, daut de Klock es 10. Un veleicht deist du fausten, ekj weet nich, ekj jleew actually, you don't know, ekj weet daut nich. Dan denkjst du veleicht soo, dit haud ekj mie nich väajestalt, daut wudd bie Klock 10 dieren. Waut nanen wie dise Doag? Fausten un bäden. Soo, woa wie daut loten sennen, waut wie daut nanen, actually. Weetst, wan wie fausten un bäden, dan es doa nich waut aundret, aus wie actually nich jrods doonen. Un daut es waut ons fält. Daut es waut ons nie Moot jeft. Daut es wua wie von vejäten, wie fausten. Wäa haft aul von vejäten, ekj faust actually? Bloos mol von vejäten. Ekj well junt eene Moot moaken. Wan junt daut schwoa felt, fausten, mie deit uk sea, un daut deit et noch uk bie ons. Oba wie kjennen actually äwa dän Punkt uk noch komen, daut et nich mea soo schwoa es. Daut die Mind woat opp eemol noch von dän Stronghold uk noch frie, daut et nich mea soo schwoa es. Soo, wan du die soo feelst, daut feelt sikj soo oppjäwrich, weetst waut, du woascht doa äwakomen. Du woascht daut bräakjen. Wan du woascht Jemeenschoft haben met Gott un am aunbäden un die met am fellen, du woascht seenen, woo bosich daut jeit, daut bräakjen. Un daut es wua wie han wellen. Ekj säd dise Wäakj dän Heiljen Jeist. Ekj säd, es et actually mäajlich? Jesus deed je bloos 40 Doag eemol en sien Läwen. Es uk ech goot, wan ekj uk bloos daut eemol 40 Doag, dan es goot. Jeit jieda dan noch mol sajen, ekj wudd leewa eemol 40 Doag, dan kjeem mea. Oba weet jie daut, daut daut nich goot es? Wäajen waut jleew jie, es daut nich goot fa ons? Because wie doonen gaunz soo besacht de Strongholds wada oppbuen, waut wie aul derch dän Fausten hauden doljebroaken. Krakjt soo aus wan wie een Fool sent, waut wie nu nich mea sent, soo aus wie wieren, dan doo wie foolische Dinja sajen, gaunz besacht, woat ons Jewessen hoat, ons bodat daut opp eemol nich mea. Et es gaunz leicht lieejen, daut es gaunz leicht kjlien bät de Woarheit krom bie, daut es gaunz leicht kjlien bät aunbräakjen doonen, daut deit nich soo stell, dan es et daut deit gaunz besacht. Un soo deit daut, wan wie ons nich met Gott sien Wuat fellen, am jleewen, daut es waut wie dan doonen. Un wan wie opphieren met fausten, dan woaren de Strongholds, waut wie jebroaken haben, gaunz sacht wada oppbuen. Soo doawäajen woa wie bloos mootich wieda fausten. Wie haben aul 5 Doag. Amen. Soo, dankscheen aula fa komen. Dee waut doa noch snacken wellen, doa woat Snack reed jemoakt woaren. Enjoy de Snack, wäa emma doa äten deit. Un wie seenen ons hia wada Sindach Klock 10 met Gott sien Wuat. Un jie motten weeten, Gott leeft junt. Jie haben Fräd en Christus. Un jie kjennen aules derch Christus, dee junt stoakj moakt. Amen.